Истиҥ күҥҥэ үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ, үүнэр, сайдар ыраланан, үтүөнү үксэтиэҕиҥ, үрүҥ күҥҥэ махтанан, үгүһү элбэҕи ситиһиэҕиҥ. Сомсон ылыҥ олох кэрэтиттэн, саҥа үүммүт үтүө күнтэн, кэлбит күн сүргэҕитин көтөхтүн, үүммүт күн саргыны түстээтин, дьоллоох түгэни бэлэх уунна, кыайыыга-хотууга сирдээтин, астык, хатыламмат ураты күн. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатын саамай бастакы саҥа күн биэриитэ үлэтин саҕалыыр эһигини кытта бу күн биһиги Дьулус Иванов, Сардаана Худогизова бииргэ баар буолуохпут. Бүгүн халандаарбытын арыйабаттыыбыт бэс ыйын 16 күнэ, нэдиэлэ күнэ аан күн буолар. Бүгүн бу күҥҥэ тугу бэлиэтиибитий? Бүгүн биһиги быраат күнүн бэлиэтиибит уонна сибиэһэй оҕуруот аһын күнүн бэлиэтиибит. Сибиэһэй оҕуруот аһатын биллэн турар бары даҕаны оҕуруокка бу өрөбүллэргэ үлэлээбиккит буолуо. Наадалаах киһи доруобуйатыгар кэмтиэлээх буоларынан оҕуруотчуттар кытаатын кытарчы көрүн уонна күһүн аны дьэ олох элбэх оҕурсун оҕуруот аһын дэлэйдик хомуйаҥҥыт кыһын устата бэйэҕит үүннэрбит үүнээйигитин оҕуруоккут аһын сиэҥ диэн этэбит. Отон бу күннэргэ биллэн турар халааммыт Тымныйда тымныйда аҕай өрөбүллэргэ тымныы күннэр буоллулар оттон иһин бир туһалаахтык атаарбыккыт буолуо диэн эрэнэбит. Бэл диэтэр бөөлүүн киин куорат эркин 2 градуска диэри тымныйа сылдьыбыта. Оҕуроччуттар эмиэ күн-дьыл туругун кэтии сылдьыҥ, оҕуруоккутун бэрийэ сылдьыҥ үчүгэйдик диэн этэбит. Уонна бүгүн муора чырапаахытын күнэ эбит. Манаттан сорох дьон иитэллэр билигин дии, аквариум курдук дьэ туох барыта баар. Онон кинини бүгүн эһиэхэ ол муора чырапаахыта баар буоллаҕына кыратык маннык күндү аһынан күндүлүөххүтүн сөп. Уонна водопад аан дойдутааҕы күнэ, онон истиҥник бу күннэринэн эҕэрдэлиибит. Салгыы күммүт-дьылбыт туругун туһунан билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска 2 градус сылаас, күнүһүн 11 градуска диэри сылыйыы. Илин эҥэр 3, күнүһүн 14, соҕуруу улуустарга 6, күнүһүн 11, Бүлүү бөлөх улуустарга 2, күнүһүн 12. Өлүөнэ алын тардыытынан 4, күнүһүн 8 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 3, күнүһүн 14 градус сылаас. Халыман дигир улуустарга сарсыарда алта чааска 2, күнүһүн сүрбэ градус сылаас. Дьааҥыга сарсыарда 0, күнүһүн 5 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 0, күнүһүн 9 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 6 градус сылаас этэ салгын баттааһына 743 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 11 градуска диэри сылыйыа. Дьэ, ити курдук оттон биллэн турар сөрүүн Сүөгэй курдук сылаас халлаан туруга. Итиини сөбүлээбэт дьоҥҥо астык дии. Кэлэргэ барарга, туттуохха-хаптыахха. Онон оҕуруотчуттар оҕуруоттарын харайаллар харайыахтарын наада курдук дии кинилэргэ. Онон Кытаатын. Кытаатын. Билигин Саха сирин сарсыардааҥҥы таһаартын көрөбүт. Эфиргэ сарсыардааҥы оннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарсыардынан. Продолжительная активная жизнь национальный проект көмөтүнэн 2010 сылтан Саха сиригэр 106 саҥа эбийиэк тутулунна. Бу иһигэр перинатальнай кардиологическай кииннэр уонна искэн диспансера. 2024 сыл эргиэн доруобуйа харыстабылын хайысхатыгар сүдү суолталаах буолла. Ол курдук, олунньу ыйга Арассыыйа Уһук Илин эргиэнигэр биир улахан искэн киин арыллыбыта. Саҥа киин аныгы кэмҥэ толору эппиэттиир оборудованиенан хааччыллыылаах киин арыллыаҕыттан 42 тыһыынча ыарыһаҕы көрбүт, Түөрт тыһыынчаттан тахса эпэрээссийэ оҥоһулунна. Бу 2 тыһыынча 23 сылы кытары тэҥнээтэххэ, сүүрбэ бырыһыанынан үрдүк көрдөрүү буолар. Улуу Кыайыы уһун сылын Арассыыйа күнүн көрсө Тамайга күүтүүлээх саҥа административнай, култуурнай, спортивнай комплекс арылынна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев сырытта, бэрт тупсаҕай көстүүлээх икки этээстээх баараҕай тутуу Дьүктүөнэ эбэрдүгэр турар. Эбийиэккэ нэһилиэк дьаһалтата, сынньалаҥ киинэ, спортивнай саала, почта, библиотека уонна общественнай түмсүүлэр үлэлиэхтэрэ. Олохтоохтор олус наадалаах тэрилтэлэр бары биир сиргэ баар буолбуттара олус табыгастаах диэн үөрүүлэрэ муҥура суох. Саха сирин устудьуоннар этэрээттэрин үлэтэ саҕаланна. Бу сайын үс аҥаар тыһыынча устудьуон уонна оскуола оҕолоро бэһис үлэ семестрыгар аҕыс хайысханнан тутуу, оҕо лааҕырдара, балыгы оҥорон таһаарар собуоттарга үллэхтэрэ. Бу сылга улахан болҕомтону оскуола оҕолорун үлэннэн хааччыйыыга ууруохтара. Кинилэри археологическай хаһыыларга, куораты тупсарыыга сыһыаран үлэлтиэхтэрэ. Маны тэҥэ быйылгаттан устудьуоннар этэрээттэрэ оскуолалары кытары сөбүлэҥ түһэрсэн, быһа үлэлиэхтэрэ. Быйыл сайын үс аҥаар тыһыынча устудьуон уонна оскуола оҕото үлэлиэхтээх араас хайысхаларынан уонна араас Россия муннуктарыгар эмиэ үлэлии бараллар уонна Сахабыт сиригэр эмиэ үлэлиэхтээхтэр. Онно ол курдук бу биһиги кытта Саха сирин устудьуоннарын тэрээттэрин кытта хас биирдии оҕо, хас биирдии устудьуон эдэр киһи бэйэтин холонон көрөн араас опыт ылан бу бэйэтин сайыннарыан, үлэлиэн-хамсыан сөп. Британия Йоркскай университетыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет учуонайа Сергей Федоров көмөтүнэн Саха сиригэр булуллубут тумат бөрө оҕолорун генетическэй кодун аахтылар. Чинчийээччилэр быһаарбыттарынан бу икки сиэмэх кыыл хара түүлээх бөрө оҕолоро буолаллар эбит уонна биир ийэттэн төрөөбүттэр диэн быһаарбыттар. Маны тэҥэ бөрө оҕолоро түүлээх носорог этинэн аһаан сылдьыбыттара биллибит. Анатар буоллахха, тумат бөрө оҕолорун 2011-2015 сыллаахха Усуйаан оройуонугар Тумат сэлиэнньэтин таһыгар булбуттара. Кинилэр 14 аҥаар тыһыынча сыл анараа өттүгэр олорбуттарын быһаарбыттара. Москуба куорат Звенигородыгар Арассыыйа театральнай деятеллэрин сойууһун норуоттар икки ардыларынааҕы сайыҥҥы театральнай оскуолатын саҥа сезона саҕаланна. Манна артыыстар, режиссердар, дойду бастыҥ исписэлиистэрэ маастар-кылаастарга сылдьан үөрүйэхтэрин үрдэтэллэр. Бу сылга сүүмэрдээһини тоҕус дойдуттан биэһэн киһи ааста, кинилэр истэригэр Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Татьяна Хампадоева киирдэ. Үөрэтии босхо биир миэстэҕэ уон киһи киирсибит. Үлэ түмүгэр кыттааччылар испиктээк туруоруохтара Татьяна манна Илиада древнегреческэй туруорууга кыттыыны ылыа. Манна спектакльга буоллаҕына бу главный режиссердаахпыт дии. Биһиги направлениебыт туга главный режиссера, онно кини буоллаҕына бэйэтин аннынан лаборатория курдук биэс режиссеру ылбыт. Кинилэр эмиэ курдук манна талыллан кэлбиттэр. Ол олор кэлэннэр бу 12 эпизоду үллэстибиттэр бары алтыы буоланнар. Онно холобура мин буллаҕына биир хаамай хүрүн оруолум буллаҕына иккис эпизод Ифигения оруолугар баарбын. Онно режиссерум холобура Казахстантан кэлбит уол. Ол иһин интэриэһинэй баҕайы барыларын кытта үлэлиэххин сөп буоллаҕа дии. Иһин биир уонна уопсай тыыммытын буоллаҕына бэйэбит сүрүн режиссербут тута сылдьар. Тыйаатыр кулисатын кэннигэр ким баҕалаах киирэригэр хаттардаах. Билигин «Голос внутри» диэн бырайыак көмөтүнэн баҕалаахтар опера уонна балет тыйаатырыгар кулиса кэтэҕэр туох буола турарын илэ харахтарынан көрдүлэр. Ол курдук президент пуондатын култуурнай инициатива гранын сүүйэн тыйаатыр устун иммерсивный экскурсия ыытылынна. Экскурсия кыттааччылара наушнигынан тыйаатыр артыыстара эт куоластарынан ааҕар тыйаатыр историятын иһиттилэр. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник, аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Уһун өрөбүлэр кинилэриттэн үлэбитигэр хайдах тахсабытый? Тэтимнээх оҕустук үлэлиир туһугар, ким даҕаны үһү туһугар, а? Значит, уһуктабыт, барытын торумнуубут. Аһыыбыт да. Аһыыр наада дуһуохту. Күс сэнэ бинэр аһыыбыт. Биллэн турар дии. Онон уонна кыратык эппитин хааммытын эрчийиэххэ наада буолара буолуо. Тоҕо тоойдаххына уһун өрөбүллэр кинилэриттэн хайдах эрэ киһи ылайар нэһиилэ турар дии. Ол эрэр хаҥа Сулустар туох диэн сүбэлииллэр үүммүт нэдиэлэҕэ ону эһиэхэ анаан таһаарабыт. Хой, дьоннуун алтыһарга, ыраах айаҥҥа турунарга табыгастаах сэттиэлэ. Туруоруммут суруктаргын биир-биир ситиһиэҥ. Санааҕа ыллараары гыннаххына, киэһэлик таһырдьа тахсан дьаарбай, туһалыаҕа. Буола турары кырдьыктаахтык ылын, бэйэҕин албыннаныма. Оҕус, биэстэн биири талар кэм кэлбит. Үлэ көрдөнө сылдьар буоллаххына, бэйэҕин төһө кыалларынан саамай үчүгэй өттүгүттэн көрдөрүөххүн наада. Докумуон чааһыгар сэрэхтээх буол, дуогубар баттыыргар үчүгэйдик аах диэн сулустар сүбэлииллэр. Таптал чааһыгар табыллыаҥ, өр күүппүт түгэниҥ эмискэ тиийэн кэлэригэр бэлэм сырыт. Игирэлэр, сэттиэлэ ортото наадалаах кэпсэтии буолуоҕа, кыһалҕалары быһааран саҕалыырга уолдьаспыт, хайа да түгэҥҥэ бэйэҥ санааҕын көмүскүүртэн куттаныма. Доруобуйаҕын кэтэн, бэйэҕин харыстаа, спордунан дьарыктанарга соччо табыгаһа суох күннэр. Араак, бүгүн улахан дьыаланы саҕалаабат ордук. Атын күҥҥэ көһөрдөххө ордук буолуоҕа. Үлэҕэ-хамнаска өйдөспөт түгэннэр тахсыах курдуктар. Дьону ырытыыттан, хобу-сиби тарҕатыыттан дьалты туттунарыҥ үчүгэй кэскиллээх буолуоҕа. Бэйэ аатын эдэр эрдэхтэн өрө тутар, саакка-суукка киллэрбэт тоҕоостоох. Хахай, кыһалҕалар хас биирдии киһи олоҕор бааллар. Биир кыра кыһалҕаттан сылтаан санааны түһэрэр, дьоҥҥо сыҥалыыр, ытанар сыыһа. Искэр тугу тута сылдьаргын таска таһаарбат буолууну сатыы үөрэниэххэ наада. Өскөтүн улахан кыһалҕа тирээтэҕинэ, чугас доҕотторгор кэпсээн, сүбэ ылан, тутуһар суолгун булуоххун сөп. Кыыс, салайар хаачыстыбаҥ саҥа таһымҥа тахсыбыт. Эн тылгын истэллэр, толкуйгун өйүүллэр. Үлэ буксуйаары гыннаҕына уруулга эн турдаххына хайдаҕый? Сэттиэлэ түмүгэр таптал истиҥ киэһэтэ буолуоҕа, онно эрдэттэн бэлэмнэн. Таҥаскын-сапкын, тас көстүүгүн үчүгэйдик толкуйдаан тупсардаххына, үөрүүгэр үөрүү үксүөҕэ. Ыйааһын. Таҥаһы-сабы уларытарга, саҥардарга бэртээхэй кэм. Маҕаһыыҥҥа барыаҥ иннинэ образкын толкуйдаа, мунаахсыйар буоллаххына куйаар ситимин көмөлөһүннэр. Ханнык да түгэҥҥэ бэйэ бодотун көрүнэ сырыт. Сэттиэлэ устатыгар дьон болҕомтото эйиэхэ хатаныаҕа. Сыыһа-халты туттан кэбистэххинэ, сурах барыан сөп. Скорпион, кэпсэтэргэ, кимниин эрэ суруйсарга, сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан күүлэйдииргэ олус үчүгэй бириэмэ үүммүт. Бу кэмҥэ айар кутуҥ арыллыа, идиэйэ бөҕөтө киириэ. Саҥаны боруобалыырга туох мэһэй баарый? Олох биирдэ бэриллэр, кэрэхсээбит дьарыгыҥ иһинээҕитин амсайан көр. Охчут, үтүө санааҕынан үгүс дьоҥҥо көмөлөһүөххүн сөп. Кыра отонтон оҥоойук туолар дииллэринии, улахан дьыалаҕа бэйэ кылаатын киллэрдэххинэ туругуҥ да тупсуо, дьон санаатыгар да үрдүөҥ. Бардамсыйар, улахамсыйар сатаммат, дьону кытта киһилии кэпсэт. Эн аадырыскар соччото суох тыллар баар буоллахтарына, онтон үрдүк буоларга дьулус. Чубуку, сэттиэлэ саҕаланыыта үчүгэй сонуну истиэҥ, үлэ-хамнас этэҥҥэ, санаа хоту оргууй устан иһэр. Дьиэлээхтэргэр элбэхтэ болҕомто уура сатаа. Доруобуйа чааһыгар сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр. Сыалаах, арыылаах аһы наһаа сиэмэ, элбэхтэ уута ис. Биир сиргэ олорон хаалбакка, элбэхтэ хамсаныахха наада. Күрүлгэн, ыраах айан күүтэр. Суоппардар тимир көлөҕүтүн үчүгэйдик көрүнүҥ, туох эрэ алдьанаары гыммыт буоллаҕына тута исписэлиистэргэ көрдөрө охсор тоҕоостоох. Бэйэҕэр эрэлгин үрдэтиэххин наада. Кэнники кэмҥэ бэйэҕин наһаа кириитикэлиигин, ол сыыһа. Киһи бэйэтин таптыы уонна убаастыы үөрэниэхтээх. Балыктар, өрөбүллэргэ көхтөөх сынньалаҥ баар буолуо. Ол иннинэ барыы-кэлии эмискэ буолар түгэннэр көрүллүбэттэр. Салайааччыгын кытта үчүгэй сыһыаны харыстыыр туһуттан үгүстүк бэйэ толкуйун утары этимэ. Туохха барытыгар уһулуччу үчүгэйи эрэ көрдүүгүн, ол ону-маны таларгар мэһэйдиир. Барыта хайдах да уһулуччу үчүгэй буолар кыаҕа суох. Кыах, сайын, иккис сезон. Быһыйдары, кыахтаахтары эһигини күүтэбит. Бу сайын самый кыахтаах киһитэ эн буол. Кыайылаахха 200 тыһыынча уу харчынан. Ким 200 тыһыынчаны ылыаҕын баҕарар, кыах диэн биһиги бырайыакпыт иккис сезонугар кыттыҥ уонна сүүйүҥ бу бирииһи. Онон хайаапка аҕатын бу көстөр төлөпүөн нүөмэригэр адрестаан ыытын, электронный почта эмиэ бар, барыта бар, онуттан күн доҕоттор кытаатын Сен билин киһи көрөр дии таһаджа сылдьаллар дии кыах паайа дьоннор тардына сылдьар буоллар били спортивный таһаджа турар туохтарга тренажердарга Эрчиллэ сылдьар буолалар онон сүүрэ сылдьар буоллар сардатын быһыйбын сымсабын дэнэр эбит буолларгын бу нүөмэргэ ыыт сайаапкаҕын уонна электроннай почтаҕа эмиэ ыытыаххын сөп. Ханаан көрөн күнүгэр маннык тиһаннылар орохтор. Эчэ мен онду кыттамы хайна элбэх киһи баара булу туох эрэ бары кыттара булу. Ким даҕаны ыыта илик, эн ыытан хаал уонна алҕаска баҕар эн кыайыаҕын диди. Онон историяҕа киирэҕин НВК бырайыгар кыахха бу киһи кыайбыта диэн манна олом этирекин эйигин манна гынан ылдьытыахпыт. Уонна уопсай дьоруой буолар. Бэйэҕитигэр эрэлгитин күүһүрдүҥ уонна бэйэҕитин бирибиэркэлиниҥ диэн этэбит. Барыта табыллар, барыта кыаллар. Өссө бэлэмнэргэ бириэмэ бар, онон кытаатыҥ. Ким кыахтаах, ол кыйдын диибит. Оттон бу бу нэдиэлэ бүтүүтэ уһун күннэр туруохтара, үрүҥ түүннэрбит оттон билигин Саамай үгэнэ. Саамай үгэнэ. Оната бу көр бу ыам э ыам ыйым буолар бэс ыйын хүрбэ биирис күнэ ыһыах күнэ буолар була. Бу аны өссө маннык диэн баар. Үрүҥ түүннэрбит хүрбэ биирис күнүттэн аажы кутуйах хаамытан аччаан киирэн бараллар. Онтон хайыммыт эмиэ кыратык били бүтэн эрэр дуу дии ханыахха хөп эрээри өссө да иннибитигэр икки ый баар. Сүрбэ биир, сүрбэ икки, сүрбэ үс күннэригэр саамай уһун күн турара биллэр. Оттон алгыс түһэрэр үтүө кэммит чугаһаата. Алгыс диэн тугуй? Алгыс туох суолталааҕый? Иван Герасимович, Иван Герасимович Васильев Алгыс Уйбаан кэпсиир. Алгыс хиэри-туому кытта сыһыаннах. Онтон хиэр-туом диэн хиэртэн майгыттан кэлэр. Онтон хиэр-майгы диэн айылҕаттан айыллан кэлбит ырааспытын кытта ситимнээх. Ол иһин оҕо сылдьан бары ып-ыраас кип-киэҥ, дип-дириҥ таһыммыт дьиҥ айылҕа киэҥинэн дириҥинэн араҥаччыланан, арчыланан сылдьар этэ. Ити эйгэбитин биһиги хаттаан хабан ылан ис сырдыкпытын күүһүрдүөхтээхпит. Ис сырдыкпыт күүһүрэригэр айылҕаттан бэриллибит айыыларбыт тыыннара барыта биһиэхэ испитигэр иҥэн иччилэнэн сылдьар. Ол иһин айыыһыт диэн биһи бэйэбит да билбэппитинэн айар куттаах сылдьабыт. Иэйэхсит диэн чэгиэммитин чэгдикпитин дьиҥ айылҕаны кытта ситимнээн ылабыт. Дьөһөгөйбүт күүһэ диэн биһиги уоскуйдахпытына күүһүрэбит. Хотой айыыбыт диэн күннээҕиттэн күөрэччи буоллахпытына эрэ аллара баара сатаан дьаһайабыт. Улуу суоруммут диэн күн өй баар. Ол күн өй единый разум диэн. Ону кытта холбоннохпутуна эрэ өйбүт-санаабыт иллээх-эйэлээх буолар. Сүҥ дьааһын диэн бу киһи сырдык хардаҥатыгар кыыл көтөр от-мас тардыллар. Дьылҕа таҥха билгэ диэн ити ааспыт билиҥҥи кэлэр кэмнэр ситимнэрин бу биһи тутан сылдьабыт. Одун Чыҥыс диэн сир-халлаан ситимин тутан сылдьарбыт бу аналбыт бу дойдуга. Ити барыта һырдык һыдьаайар хардаҥа буолан ис-испититтэн тырымнаан тыллан кэллэҕинэ оройбут үрдүгэр һырдык уоппут улаатар. Ити һырдык уоту илиҥҥи норуоттар саха диэн ааттыыллар. Ол иһин саха буолан сандааран, күн курдук күлүмнээн, биһи айылҕаны кытта тэбис-тэҥ биирбит, айса, тутуһа, оҥорсо, таҥса сылдьабыт диэн ити алгыска, сиэргэ-майгыга биһи айылҕаны кытта ситиммитин билинэбит. Киһи били күннээҕи кыһалҕаттан күөрэччи көтөҕүлүннэҕинэ, дьиҥ бэйэтигэр киирэр. Ол иһин дьиҥ бэйэтигэр кэлбит киһи холкутук тыынар. Бу муннубутунан эҕэрийэн ылар хаалгыммыт бастаан мэйиигэ кэлэр. Онтон сис пэйинэн бу түөһү толорон көбдөҕү бу күүрдэн бу диафрагманы аллара түһэн испит түгэҕэ түллэх гынан айылҕа сүүрүн сүүрээнин бэйэбит нөҥүө аһарынабыт. Уу дьулайбытынан, сис мэйиибитинэн тирэнэн турар тирэхпитигэр дылы айылҕа дырылатан, минньитэн, астыннаран, нүөлүтэн, һырдатан, һыдьаайан киллэрэр күүһүн, кыаҕын эппитигэр-сииммитигэр иччилээн иҥэринэн турар курдук айылҕаҕа арыллан туруохтаахпыт. Ол иһин айыы киһитэ аһаҕас, күн киһитэ көҥдөй. Биһиги биир идэлээхтэрбит Кэбээйи улууһун Чагдатыгар спортивнай дьиэ кэргэҥҥэ Дмитриевтарга ыалдьыттаата. Федор Николаевич, Марьяна Марфеновна Дмитриевтар алаһа дьиэлэригэр байаан дорҕооно үрүйэлии кутуллар. Остуолга итии чэй оргуйар, мааны ас дэлэгэйэ сиэдэрэйдик тардыллар. Лампа уотугар күлүмүрдүүр көмүс мэтээллэр биир эркини бүтүннүү толорон тураллара элбэҕи этэр буолуохтаах. Кырдьык, түөрт спорт маастарын кынаттаабыт дьиэни чагдалар, чөмпүйүөннэр дьиэлэрэ диэн дэлэҕэ ааттыахтара дуо? Дыгын Манчаары оонньууларын чаҕылхай кыттыылааҕа, призера, аан дойду икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Яков Дмитриев, Россия чемпиона, Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Фаина Дмитриева курдук ааттаах спортсменнар биһиктэрин ыйаабыт, маҥнайгы хардыыларын оҥорбут үтүө сирдэрэ буоллаҕа. Ыал аҕата Федор Николаевич бэйэтэ тэҥнээҕин булбатах уһулуччулаах спортсмен, тренер буолан, түөрт оҕотун барыларын кыра эрдэхтэриттэн спорка сыһыаран улаатыннарбыт. Нэһилиэккэ саамай улахан мэтээллэр манна сыталлар, диэн киэн тутта, ол эрэн сахалыы сэмэйдик кэпсиир. Спорка ситиһилэнэргэ тренер оруолун бастакы миэстэҕэ уурар. Бэйэҥ хайдаххын даҕаны оҕолору оннук үөрэтэҕин оннук ирдиигин. Бэрээдэк, бастакы оча бэрээдэк, дисциплина. Режим уонна баҕа санаа. Оҕоҕо баҕа санаа үөскэтиэххэ наада. Кыра оҕо. Алта мин оҕолорбун алта аастарыттан гимнастиканы күүскэ көрөммүн дьиэгэ манна гимнастиканы бастакы очко туруорар этим. Ол иһин улахан туганна ыһар быһыылаах диэн аатым. Нэһилиэккэ спорт саалата суох буолан үөрэтэр оҕолорун бэйэтин дьиэтин саалатыгар уонна тэлгэһэтигэр дьарыктыыр, судургутук мастан, тимиртэн ол-бу араас инвентарь оҥорон туһаҕа таһаарар эбит. Ийэ киһи Марианна Марфеновна бэйэтэ эмиэ спорка интэриэстээх, сыһыаннаах киһи буолан, оҕолорун баҕа санаатын өйөөбүт, туох баар күүһүнэн өйөбүл буолбут. Мин наоборот күрэхтэһэллэрин наһаа сөбүлүүр этим. Кытаат, молодец, оҕом мин олох оҕом атынньык күрэхтэһэҥҥин олох кыайыаҕыҥ дии олох ханааларын дэлби дэлби туохтуур этим. Настройкалаан Настройкалаан ыытар этим. Алаадьы буо буолан. Бүтэ буо бэлэмнээн. Ас бөҕөтө тэрийэммин олох. Күрэхтэһииттэн күрэхтэһии бараллар этэ. Хибилин Сангайга баран күрэхтэһэллэр, кэлэллэр Сунтаарга бараллар. Олох боростан элбэх күрэхтэһиини кэрийэрдибит. Просто барар этим. Би массыына чаана массыына кэпсэтэҕин прокат табааскы бензин заправка оҕо бөһүөлэккэ бензин булаҕын бочканы бензин булуоххун наада. Ол табааскы кытта кэпсэтиэххин наада. Уонна чаана массыына кэпсэтэ Сунтаарга бараҕын. Ыал оҕолорун хомуйан илдьэ бараҕын, сэттэ оҕону илдьэ бараҕын. Бары металл үөнэ көтөн кэлэбит, былаанныыбыт, Аны ханна бэннэбит? Аны туста барыахха диэм. Покосага барабыт. Эмиэ суол маннык курдук буотаҕа куһаҕан баҕайы. Эмиэ бензин булабыт хантан эрэ. Нууччалар кэлэн бизи онон кэлэн куталлар. Ону тоһуйаҥын, бензин хаһаанаҥын, бензин кутаҥын. Суоппаргын хамнастыаххын наада, бензини кутаҕын, дуогардыаххын наада, чаана массыыналаах буолбаллаҕай. Кини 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 бу Бу бүтэллэргэ суопар улаттар күлүөннэрэ баар. Федор Николаевич бэлиэтииринэн хас биирдии оҕо ханнык спорка барсыан сөбө тута биллэр, сахалар үксүгэ атахха күүстээх эбиппит диэн билинэр. Атах ойноту күүскэ күүскэ анньыбытым. Атаҕа сүрдүк кыанар оҕо сүүрэр, ыстаҥалыыр оҕо любой спорка ситиһилэр диэн бэйэм онно сыаллаах этим. Онтон били көһүннэ атаак атаак кыахтаах киһи дыдыын дьүгэй билиппэт атаҕын үтэ мааса биэстэ алла. Уже дакаастатаҕа дьи атаҕын үтэ маастара атах маастара маннык ситиһилинэ. Дьаакып билигин атаҕын үтэ маастара мин дыдыыҥҥа уже чугаһаан чугаһаан иһэр. Чагдаҕа аныгы кэмсиэригэр толору эппиэттиир саала тутуллара буоллар төһөлөөх элбэх спортсмен тахсыа этэй? Туга да суох олороммут бэйэбит күүспүтүнэн аҕыс спорт маастарын таһаардыбыт. Саалаланнахпытына өссө элбиэ буоллаҕа, диэн Федор Николаевич санаатын этэр. Чахчы, киһи кинилэр үлэлэрин көрөн-истэн холобур ылар. Идэлэригэр бэриниилээх, спорду таптыыр эрэ дьон маннык балысхан ситиһиигэ тиийэллэрэ биллэр суол. Түгэни тутуһан, Дмитриевтар дьиэ кэргэнтэн саҥа күн көрөөччүлэригэр, чуолаан эдэр спортсменнарга уонна тренердэргэ кэскиллээх санааны этэллэригэр көрдөстүбүт. Үлэхэ наада. Уонна таланаах ону көрдөөн баҕанаатын уһугуннаран, оны поддержкалыаха наада. Оҕо оҕо курдук буоллаҕа диэн поддержка көрдүү сиимпит. Талаан ынырык элбэх дэриэбинэҕэ. Сразу көрөҕүн хапсаайдьыт оҕо бу атах оонньуур оҕо диэн бу боксер охсуу оҕону сразу көрөн билэҕин. Бу боксер киһи боксер мин оннук гына оҕону таайабын билэбин. Эппит оҕолорум баран ситиһиилээхтэр. Олох өйүөххэ наада спорду, олох тетяларга тиэммитэ, олох оҕолоргутун күүскэ спордунан дьарыктатыҥ, олох туохтарын булаҥҥыт, хайысхаларын булаҥҥыт өйөөҥ, оҕолоргут оччоҕуна спорка үрдүк ситиһиилээх буолуохтара дии саныыбын. Спорт дьону сомоҕолуур, дьоллоох олох төрдө буолар. Өскөтүн бүтүн дьиэ кэргэн чөл эйгэлээх, спорду өрө туппут буоллаҕына, Дмитриевтэр ыал курдук үтүмэн үрдүк чыпчаалларга тиийэллэрэ саарбахтаммат. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саҥа күн, Кэбээйи улууһа. Убаастабыллаах Дьокуускай куорат уонна Сахабыт сирин бары улуустарын олохтоохторо. Арко мебельнай компания сайын кэлбитинэн аахсыйа биллэрэр. Подвесной ааннары бастакы төлөбүрэ уонна бырыһыана суох кыралаан уонна 10 бырыһыаннаах чэпчэтиилээх сакаастыаххытын сөп. Ону тэҥэ 8% чэпчэтиилээх мебель оҥотторуоххутун сөп. Аахсыйалар бу ый хүрбэ күнүгэр диэри ыытыллаллар, онон суруйуҥ, билсиҥ, Арко, Арко компания үлэһиттэрэ үөрэ-көтө сүбэлээн биэриэхтэрэ. Арго компания үлэлээбитин омнуо 18 сыл буолла. Өр кэмҥэ үлэлээн кэлбит эрэллээх тэрилтэ түргэнник уонна саамай сүрүнэ хаачыстыбалаахтык мебель оҥорон биэриэҕэ. Кылгас кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа бэртээхэй быыс уонна мебель оҥоруохтара. Өрөспүүбүлүкэбит хайа баҕарар муннугар ыыталлар. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якыты диэн аатынан булуоххутун сөп. Билсэр төлөпүөҥҥүт 8 94 294 42 33. Бирибит интириэһинэйэ саамай иннигэр тугу биһи билсэбитий? Уопсайынан налог диэни иһиттэхпитинэ киһи хайдары долгуйар дии. Долгуйумуохха наада, тоҕо тоойдоххуна налогу төлүөн уонна налогу кытта доҕордоһуон, оччоҕуна үчүгэйдик утуйуоҕун. Ол туһунан бүгүн эмиэ биһиги кэпсиэхпит, эйиэхэ кэпсиэхпит. Уонна ыалдьыттары күүтэбит. Биһиги Арахсымаҥ. Үтүө ассарданан хассардаҥ салгыыбын. Дьокуускай куоракка специалистэргэ анаан тыһыынчаттан тахса арендаҕа аналлаах квартира тутуллар. Ол курдук аҕыс дьиэ-уот тутуутун бырайыага түөрт куоракка Дьокуускайга, Мирнэйгэ, Алдаҥҥа, Нерюнгрига ыытыллар. Ааспыт сылга Дьокуускай куоракка бастакы 24 квартиралаах эбийиэк киирбитэ. Маннык дьиэҕэ аренда сыаната ыйга 5 тыһыынчаттан 14 тыһыынчаҕа диэри халбаҥныыр. Бу программаҕа атын эргиэнтэн кэлбит эбэтэр 35-тэригэр диэри саастаах эдэр специалистэр киирсиэхтэрин сөп. Бу сылга үс дьиэни Дьокуускайга, Нерюнгрига, Алдаҥҥа киллэрэр былааннаахтар. Биллэр учуонай Гаврил Ксенофонтов удьуордара кимтэн кииннээхтэрин, хантан хааннаахтарын билээри Саха сиригэр кэллилэр. Гаврил Ксенофонтов сиэнэ Михаил Леонидович Ксенофонтов, уну хос сиэнэ Анастасия Михайловна Ксенофонтова Санкт-Петербург куораттан төрүччүлэрин билээри силистэрин хаҥатаары кэллилэр. Бу кэлии Саха сирин национальнай библиотекатын 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээһинин иитинэн итиэннэ Гаврил Ксенофонтов үлэтин үйэтитиигэ ананан ыытылынна. Потому что я появился на свет в 50, 1955 году, а деда не стало в 1938. То, что рассказывал мой отец, ну, это куца и немного. Понимаете, у меня такое впечатление, что на нем, в смысле на моем отце, лежало то, что какое-то время он считался сыном врага народа. Киин куоракка сүдү суолталаах историческай докумуону туттарыы сиэрэ-туома буолла. Ол курдук туоска оҥоһуллубут 17 үйэтээҕи куорат былаанын уонна Россия президенин дьаһалын копиятын куорат баһылыгар Евгений Григорьевка Сайсары маастардарын түмсүүтэ туттарда. Куорат баһылыга бу артефагы Дьокуускай куорат история түмэлигэр харайыыга тиэртэ. Онон бу үлэ билигин түмэл олохтоох экспозициятыгар бочуоттаах миэстэтин булла. Биһиэхэ бу туос оҥоһугу туос оҥоһук оҥоһугунан дьарыктанар маастардар бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбут историческай докумуону туттардылар. Бу докумуон бэйэтэ олус улахан суолталаах. Бу Дьокуускайбытыгар бу 400 сааһын бэлиэтиирбитигэр бастакыттан олук уулуутун курдук буолар. Бу күнтэн саҕалаан холобура биһиги бу Дьокуускайбыт 400 сааһын бэлиэтиир тэрээһиммитигэр бэлэмнэнии курдук буолар. Киин куоракка 25-ис федеральнай таһымнаах Сабантуй буолла. Тэрээһин программатыгар Арассыыйа норуоттарын үгэһин ситимниир араас культурнай, спортивнай уонна уопсастыбаннай тэрээһиннэр ыытылыннылар. Дьокуускайга Арассыыйа биэс эрэгийиэниттэн татаардар общиналарын представителлэрэ кэллилэр. Бу тэрээһин эрэгийиэннэр ыккардыларыгар культурнай, экономическай сыһыаны күүһүрдэр, олохтуур сыаллаах ыытыллар. Санатар буоллахха 2001 сыллаахха аан маҥнайгытын Сабантуй Саратов куоракка ыытыллыбыта. Саха сирин кэнниттэн 2026 сылга тэрээһин Омскай областка буолуо. Арассыыйа күнүн иитинэн Уус Ньараҕа Өймөкөөн оройуона тэриллибитэ 105 сыллаах үбүлүөйүн көрсө ыһыах ыстылар. Тэрээһини бөһүөлэк дьаһалтата тэрийэн ыытта, манна бочуоттаах ыалдьыттар, алта нэһилиэк представителлэрэ кэллилэр. Бэлиэ күҥҥэ бастыҥтан бастыҥнар наҕараада туттулар, сааһын сиппит оҕолорго паспорт туттардылар. Бу күн ыалдьыттар араас конкурстарга, спортивнай күрэхтэргэ кыттан, быыстапка көрөн, сүргэлэрэ көтөҕүллэн тарҕастылар. Оттон бүгүн Уус Ньараҕа өр сыллаах кэнниттэн бастакы ыһыах именно бу бүгүн Модун Россия күнүгэр ыытыллыбыта ураты суолталаах дианыбыт. Бу Уус Ньара баһылыга Виктория Николаевна Пономарчук улахан үтүөтэ. Бары общиналар, бары дьоннор, нэһилиэк дьоно кэлэн кыттыһан бүгүҥҥү күҥҥэ маннык бырааһынньык буолбутугар дьон үөрэ көтө көрөн киһи үөрэр. Уонна дьиҥнээх түмсүү, дойду туһугар сомоҕолоһуу уонна бу Саха сирин үтүө бырааһынньыгынан сирэйдээн бары инники кэскиллээх үлэҕэ турунуу буолбута үтүө быһыы буолла. Хассардааҥы хонуммут итинник саҥа үүмүккүн ситиһилээх буоллун. Картаттан картаҕа ыытыыга харчы туталлар диэн иһитиннэрии баар дии. Маныаха дьаналог улууспата бу иһитиннэриигэ туох диэн хоруйдууруй сиһилии билсиэххэ. Үтүө сарсыарданан. Интернет ситимигэр бу сыл от ыйын маҥнайгы күнүттэн баан каартатыттан картаҕа харчы ыытарга налог тутуллар диэн сымыйа иһитиннэрии тарҕанна. Туһаайан этэр эбит буоллахха, налог сокуонугар этиллэринэн киһи киһиттэн босхо харчы ылыыта, ол иһигэр каартаттан каартаҕа харчы ыыттарыылара НДФЛ налогун ахсааныгар киирсибэттэр. Арассыыйа Федерациятын налог сокуону налог кодексатыгар 209 ыстатыйатыгар олоҕуран НДФЛ налог объегынан налог төлөөччү ылбыт дохода буолар. Доходунан ааҕыллар үп-харчы эбэтэр дьиннээх форманан ылыллыбыт экономическай барыс, ол эбэтэр нуучалыы этэр буоллахха экономическая выгода буолаллар. Маны сэргэ налог төлөөһүҥҥэ киирбит үп-харчы холобура баай-дуол төлөбүрүн быһыытынан эбэтэр өҥө иһин төлөбүр быһыытынан киллэриллибит физическэй сирэйдэринэн дохуоттара сокуонунан бигэргитиллиэхтээх уонна 3 НДФЛ декларациянан отчуоттаныллыахтаах. Ону таһынан урбаанньыттар ахсааннарыгар киирсибэт физическэй сирэйдэр банковскай счеттарыгар киирбит хаччыларын хамсааһынын налог органнара налоговай проверка барарын түгэнигэр ирдиир бырааптаахтар. Амма улууһугар аан бастакы эдэр чинчийээччи экспедиция үлэтин үлэлээтэ Николай Егорович Иванов аатынан Бөтүҥ агро хайысхалаах оскуола эдэр чинчийээччи оскуолата диэн аан бастакы улуустааҕы чинчийэр Үлэҕэ сыһыарар, төрөөбүт дойду кэрэ айылҕатын, устуоруйатын, кыраайын этигэр-хааныгар иҥэринэн улаатыннарар сыаллаах Амма улууһун оскуолаларын түмэ тардан, киэҥ далааһыннаах үлэлээх экспедицияны тэрийдэ. Бу туһунан сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Асату ойуур комплексыгар уонна сирэ олохтооһуҥҥа факультетын преподавателэ Вячеслав Николаев үтүө сырдынан Уонна Николай Егорович Иванов аатынан Бөтүҥ агро хайысхалаах оскуолатын учуутала Егор Никифоров үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Интэриэһинэй экспедиция буолбут эбит. Эдэр чинчийээччи оскуолата диэн экспедиция туһунан. Бу экспедиция былаанан Амма улууһун дьаһалтатын күстээх өйөбүлүнэн, ону тэҥҥэ үөрэхпит управлениетын күстээх өйөбүлүнэн буолбута. Ону кытта биир спонсордаах этибит. партнер Ядросинскай Михаил улахан өйөбүл оҥорбута. Ону тэрийээччинэн бу Бөтүҥ орто оскуолата уонна Амматааҕы лицей. Ити Ядросинский Михаил быт буоллаанан Амматтан тардыылаах, Аммаҕа үөрэммит, Амма лицейин выпускнига буолар. Онон күстээх өйөбүл буолбута. Түөрт хайысханан үлэлээбит уопсайынан экспедициябыт археологтар, салайааччылара мин этим. Кыраайы үөрэтээччилэр Ноговицына Мария Дмитриевна, Амма лицей саха тылын уонна литературатын учуутала, агро-хайысха, агро-хайысханнан биһиги географиябыт учуутала Кузнецов Андрей Кириллович уонна естественниктартан Амма улууһугар биллэр Быстрова Алена Вячеславовна Амма лицейин географиятын учуутала. Кырамата ханна-ханна ыртылары уонна оҕолорбутугар киирэр булка хас саастаах оҕолор манна кытыннылар? Оҕолорбут хаамай кыралара бэһис класс буолбуттара, аам улахаттарбыт тохсус класстар. Ол оҕолор барына хукаатардыһылаах болуннар мероприятие кэлэн кыттыбыттара, олус көхтөөхтөр, олус барытын интириэһиргииллэр. Оҕолоро отой маладьыастыах маарабын. Тоҕо бачча хаастарыттан наука диэн интириэһиргиир буоланнар. Тулуйан һырыттылар да хадьар маннык бэһис класс диэн арыйы кыра оҕустара. Тулуйан һырыттылар, тоҕо диэтэххэ бастакы күннэригэр оскуолабытыгар хоммуттара, Бөтүҥҥэ кэлэннэр. Ол кэнниттэн улууһунан биһиги бу Бөтүҥүнэн, Амманан, Покровканнан, ону тэҥэ улуустан тахсан барыммыт Хаптаҕайга буола турар археологическай хостооһуҥҥа кыттыбыппыт Прокопьева Александра Николаевнаҕа бэйэм бэйэлээх преподавателым, учууталым. Онно тиийэммит кини биһитини көрүстэ. Онтон дьэ курлаччы ардах куппутугар оҕолорбут палааккаларын ардахпытан хотуо диэммит Хаптаҕай орто оскуолатын дириэктэрэ оскуолабытыгар хонуҥ диэн баран оскуолаларыгар үчүгэй баайытык көрсүбүттэрэ. Ол кэнниттэн турук хайаннан, булууһунан, Күөрдэм нэһилиэгин түмэлинэн көрөн, истэн, билэн көрөн кэллибит. Тугу хаҥаны биллигити дьэ экспедиция түмүгэр? Оҕолор тугу биллилэр? Оҕолор, холобура мин бэйэм хайысхабын этэр буоллахпына, оҕолор археологическай хостооһун хайдах ааһар эбитин, дьиҥнээх археолог, бу дьиҥнээх үлэлиир археологтар этэ холобура Александра Николаевна да буоллун, онно үлэлиир археологтар, чинчийээччилэр хайдах бу хайдах условияҕа олороллорун, ону тэҥэ хайдах үлэлииллэрин, хайдах хостооһун мээнэ ыллын да барбат хостун хостоон кэлэн барҕан диэн буолбатах буолла дии. Ол ону туспа быраабылалардаах, ол ону барытын илэ харахтарынан көрөннөр билбиттэр. Атын да хайысхалар эмиэ холобура бу краеведтары кытта өлбайы тэҥҥэ сылдьыбыппыт. Аха, ону эмиэ Амма музейдарынан сылдьан холобура Покровкаҕа биллэн турар Покровкабыт бурдук ыһааһын бастакы онно бу буолла диэбит центра диэххэ сөп. Онтон хаҕалаан дьэ бу Покровка историятын үөрэтэн Амма улууһун историятын билэн ону кытта бу Амма музей түмэлигэр сылдьар буоллахпытына онно Болугуртан анаан-минээн биһиэхэ көрдөрөр бу сырдык диэн сиртэн булуллубут археологическай булумньуларынан копия оҥоһуллубут туой иһиттэри көрдөрөн ааспыттар. Ол ону ол буолланан сырдык диэн кулун атах культуратын хаҕанааҕы поселение ол ону оҕолор илэ харахтарынан көрбүттэрэ билбиттэрэ. Онтон мин агро-естественный научный хайысха консультана буоламмын оҕолор Амма лицейин учууталларыттан үөннэрэ үүрдэри билбиттэрэ, үүнээйилэри билбиттэрэ. Мин бэйэм АСТУ лесной комплексын преподавателэ буоламмын оҕолору ойуур тэриллэрин туттарга үөрэппитим, учууталларым үөрэппитим. Ойуурга сылдьан ойуур хайдах буоларын көрдөрбүтүм, породный составын үөрэппиппит, уонна да элбэх этэ. Билиҥҥи оҕолор этэллэр дии, били хайдары наһаа дьиэҕэ олорбуттар, аһары били смартфоҥҥа, гаджетка дии. Аны те туттарга үөрэттим диэтин дии Юрга. Төһө дьэ ылынныларый уонна уопсайынан ин дьоҕурдаахтар да бэтэр үөрэтиэххэ наада да өссө. Онтон тэрил тэрил киһи киһи оҥорор. Ол иһин киһи хатыахтаах ол тэриллэри тэриллэр туттарга олус борустуой. Олор туох тэриллэригэр лаппаахы Ол буолбатах. Олор полнотомер битерли хайан бар. Ол биир метрэлээх палка, онно икки хантамадардаах рамкалаах. Онон оннук мастаах киирэҥҥин ойуурта тура тураҥҥынан пару составын быһараҕын. Точно до цифр. Холобура 6Б уонна 4С диэбит курдук. Вата березняк сосной диэбит курдук. Ол курдук. Өссө высотомер диэн тэрил баар. Мастан 15 метр араатан бараҥҥын мас үрдүгүн билэҕин. Өссө буссоль диэн тэрил баар. Ол лесниктэргэ олус наадалаах тэрил. Ойуурга кэлэҥҥин ойуур иһигэр көбүскэнэн линия тардыаххын сөп. Уонна сир быһаҥҥын аныаххын сөп. Ата били мас лабаатынан билиэххэ сөп диэн бытта дии түгэнин туһунан ыйытыахха били ханнык хойуу лабаалаах да был хоҕуруу хотуй диэн арахсыратай? Онтон оннук кэм баар буолар туох тэн Эбэтэр ол били миф ту? Миф буолбатах. Ол чөҥөчөккө муох үүнэр хирэ хоҕуруу буолар. Онтон мас өттүнэн буолла элбэх лабаалаах хирэ юг буолар. Онтон туга лабаатаҕа хирэ север буолар. Ону как истина курдук туһаммаккын. Элбэх фактортан зависит гынар, но просто кэме курдук туттухха. А то осен тыаҕа айылҕаҕа жарга үөрэнэр да буоллахтара. Оҕолор. Инникитин маннык ытыллар да кылгастык этэр буоллахха. Аха, отон ытыллыахтаах диэн былаанныыбыт даҕаны, ыралыыбыт даҕаны. Канаары санаабытыгар буларан бу биир эрэ оскуола тэрийэр буолбакка, атын оскуолаларга мына эстафета куту бэриллиэхтээҕэ буолуо диэн толкуйдуу сылдьабыт. Биэрэн саха бээлэрэ тэрийэллэр дии курдук да? Оттон эмиэ партнер, эмиэ эмиэ же үөрэхпит саһалтата көмөлөһөр, эмиэ да администрациябыт көмөлөһөр, ол иһин. Оннук улахан өйөбүллээх атын оскуолалар эмиэ ылсаллара буолуо. Олус үчүгэй эдэр чинчийээччи оскуолата диэн экспедиция өссө даҕаны таһаарыылаах үлэлээх буоллун диэн баҕарабыт. Ото бу күннэргэ самаан сайыны көрсө Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет көхтөөх устудьуоннара идэлээх сойууһа активистар сүлүөттэрин түһүлгэлэригэр ыһыах ыста. Университет хэттэ үстэн тахса устудьуона аһаҕас халлаан анныгар үс күн уонна икки күн устата бириэмэлэрин дуоһуйа сынньанан атаардылар. Араас тэрээһиннэр, күрэстэр ыччат ыһыаҕын түһүлгэтигэр ньиргийдилэр. Сылаалаах үөрэх сыла түмүктэннэ, сессия сабылынна, дьэ чахчы сайыҥҥы сынньалаҥ устудьуон киһиэхэ саҕаланна. Тапталлаах университеттарын идэлээх сойууһун ыһыаҕар уонаҕас үөрэх кыһаларыттан, араас үнүстүүттэртэн, факультеттартан уонна колледжтан уопсайа сэттэ сүүстэн тахса ыччат кэллэ. Активистар слеттара устудьуоннар биир саамай кэтэһэр тэрээһиннэрэ буолар. Барыгытын үтүө күнүнэн Киргизия профсоюзун организация активистарын слеттара арыллыбытынан барыгытын илиитин бэйэм ааппытынан уонна университеппыт салалтатын аатыттан итииги синик эҕэрдэлиибит көҥүллээҥ. Саныта, эйигин тоҕор барыта, күн сардаҥата, гитара ырыата, быһах курдук аһарах тылган ыарыта, сүрэҕим тоҕо бүппэтита, мичээриҥ сырдыгын хараҕым тулуйба, эбигин күүтэн Аһаҕас халлаан анныгар сибиэһэй салгыҥҥа хамаандаларга арахсан активистар үгүс күрэхтэһиилэргэ кытыннылар. Ханнык ыһыах өбүгэ саҕаттан кэлбит оонньуута суох ааһыаҕай? Маҥнайгы күҥҥэ Улуу үһүйээн диэн күрэхтэһии чаҕылыччы энергиян ааста. Бастыҥ бөҕөстөр үс төгүл үс, хапсаҕай, таас көтөҕүү, сүүрүү, тутум эргиир, мас тардыһыы курдук көрүҥнэргэ күөн көрүстүлэр. Тыҥааһыннаах кирсиһии түмүгүнэн инженерно-техническэй үнүстүүт уонна историческай бакылтыат холбоһуктаах хамаандаларын кыттыылааҕа Егор Слепцов инники күөҥҥэ таҕыста. Муҥутуур кыайыылаахха бириис быһыытынан бэлисипиэт бэрилиннэ. Иккис күн эмиэ оонньууларынан күрэхтэһиилэринэн толору Зарница, Хапсаҕай, КВН уонна ырыа күрэҕэ ааста. Сүлүөтү сабар тэрээһиҥҥэ лидер устудьуоннар наҕараадалаатылар, чиэстээтилэр. Үөрэх сыла ситиһиилээхтик түмүктэммитинэн, самаан сайыны көрсө активистар быйылгы слеттара ырыа-тойук, үҥкүү-битии аргыстаах үрдүк таһымнаахтык ньиргийэн ааста. Николай Федоров, Саҥа күн. Биһиги бит кэпсииллэр бэс ыйын 5-7 күннэригэр мин аҕам Вензель Ким Михайлович аҕата Вензель Михаил Иванович уонна кини кэргэнэ Александра Дмитриевна Уус Алдан Тандатыгар олорон оҕолорун төрөттөн кынаттаабыт сирдэригэр-уоттарыгар сылдьан кэллим. Аҕа дойду сэриитэ бүппүтэ уһан сылын нөҥүөлээн туран биһиги дьиэ кэргэн өйдөбүнньүгэ бырайыак чэрчитинэн Улуу Кыайыы аҕуһан сылыгар аналлаах Байаҕантай нэһилиэгиттэн Аҕа дойду Улуу сэриитин буойун фронтовиктарыгар аналлаах өйдөбүллүк күннэрин көрсө биһиги аймах бары Михаил Иванович, Александра Дмитриевна төрөппүт тоҕус оҕолорун сиэннэрэ хос сиэннэрэ муста тоҕуоруһан, ийэлээх аҕабытын, эһээлээх эбээбитин Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнин Михаил Иванович Вензель уонна кини дьиэ кэргэнин чиэстээн, ахтан-санаан, Танда дьонугар-сэргэтигэр санатан, маннык дьон олорон төрөөн-ууһаан ааспыттарын көрдөрөн үтүө-мааны күн тэрээһин ааста. Байаҕантай нэһилиэгин баһылыга Савва Егоров бу бырайыак салайааччыта Иван Колодезников аҕалыныаҕыттан бүтүөр диэри биһиги аймах ыччатын кытта билсэн, сэлэһэн, Нэһилиэк туох хайдах олороллорун кэпсээн, сырдатан, ахтыы күнүн тэҥҥэ тааран тарҕастыбыт. Бу бырайыак биһиги аймахха суолдьут сирдьит буолан ыҥыран, биһиги ыччаттарбытыгар көлүөнэбит ситимин быспакка, алҕыы иһитиннэрэн кэпсээн, сырдатан, эһэбит Михаил Иванович сэрии кэнниттэн хайдах олорон ааспытын билиһиннэрэн ырдаппыппытыгар биир саамай суолталаах сыал ситиһилиннэ диибит. Биһиги хас биирдиибит өбүгэлэрбиттэн көмүскэллээхпит. Ону кытта кинилэртэн тутулуктаахпыт. Төһө да быдан дьылларга күн сириттэн күрэммиттэрин иһин кинилэртэн төрүттээхпитинэн киэн туттабыт. Онон өбүгэлэрбит бэйэбит да билбэппитинэн биһигини куруук араҥаччылыы, көмүскэһэ, көмөлөһө сылдьаллар. Итэҕэллээх омук охтубат, итэҕэллээх омук бигэ тирэхтээх. Өбүгэтин ытыктыыр омук ытыктанар, махталлаах омук таптанар, барыыстанар. Тапталлаах омук таптанар, дьоллонор, дьоллоох омук олоҕо сырдыыр, уһуур. Ону этэн туран өбүгэлэрбитигэр сүгүрүйэрбитин биллэрэн мустан бигэргэттибит. Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнэ Вензель сиэнэ Лена Кимовна Вензель Амма улууһун дьарыктаах буолуу киинин салайааччыта. Тыһыынча 945 сыл ыам ыйын 14 күнүгэр Кыайыы ыһыахтарын тэрийэр туһунан партия Саха сиринээҕи уурааҕа тахсыбыта. Ыһыахтарга дьон-сэргэ үөрэн-көтөн, сүргэлиин көтөҕүллэн, сахалыы таҥнан симэнэн, киэргэтиилээх аттарга олорон параадтаан ыһыахтарга тоҕуоруспута. Төбүрүөннээн олорон маассабай кымыс иһиитэ, үтэһэлээх эт сиэһинэ буолбута. Ыһыах миитининэн аһыллар, трибуна кэннигэр Сталин улахан бэртириэтэ киэркэйэр, ыһыах ыалдьыттарын партия Саха сиринээҕи комитетын иккис секретарэ Попов Герасим Васильевич эҕэрдэлээн тыл этэр. Ыһыаҕы Говоров Иван Иванович тоҕус кыыс, тоҕус уол арыалдьыттардаах былыргы алгыһынан алҕаан ыһыаҕы аһар. Дьахталлар кымыстаах уһаайахтан чорооннорго кымыһы кутан ыалдьыттарга түҥэтэллэр. Кымыс иһиитин кэнниттэн бөҕөх дьоннор сахалыы оонньууга күрэс былдьаһаллар. Ат сүүрдүүтэ дьон көрүн өссө көҕүтэр. Ити курдук саха норуота өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит ыһыаҕынан Улуу Кыайыыны уруйдаабыта, Өрөгөй ыһыаҕын ыспыта. Кыайыы ыһыаҕын туһунан бу түһэ сырда кэпсэтибит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Саха Республикатын национальнай архыыбын директорын холбуйааччы Наталья Степанова уонна Иван Жараев аатынан Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай киин сүрүн архивиһа Марина Винокурова. Үтүө сардан. Үтүө сарданан Наталья Степановна Марина Сафроновна. Дьэ бу кыайыы ыһыахтара бырайыак туох санааттан тэриллибитэй? Быйыл Кыайыы аҕыһын сылыгар анааммыт ити проект токуйдаабыппыт. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ национальнай архыыпка 45 сыллаахха ыытыллыбыт бары холкуостаах холкуостарга, оройуон холкуостарга, оройуоннарга ыытыллыбыт ыһыахтар тустарынан сүрдээх элбэх материал баар. Ол материалы хайдах дьэ бу дьоҥҥо таһаарарга, билиһиннэрэргэ диэн токуйдан ити киинэ оҥордубут. Киинэтэ буоллаҕына ити 45 сыллаахха Бороҕон ыһыаҕар ыһыаҕын устубуттар эбит. Бу Марина Сапроновна ону кэпсиэҕэ. Дьэрэ? Дьэрэ? Бу киинэ көстүбүтэ дьиҥэр биһи тэрилтэбит 1996 сыллаах харыллар. Оччолорго киинэ эйгэтин үлэһиттэрэ Иван Спиридонович уонна Виссарион Андреевич бу биһиги киноархивпытын тэрийэргэ улахан үлэни ыыталлар. Виссарион Андреевич буоллаҕына Красногорскайга ити под Москвой диэбит буолла дии Москва анныгар тиийэн бүтүн туохха Союзтааҕы киноархивка сылдьан бу Саха сирин туһунан уһуллубут киинэ докумуоннары көрдүүр. Уонна баара-суоҕа биэс ВХС кассетаҕа кинилар. Аха бастаан кинилэр маны көрөн бараннар испиэһэктэри талаллар. Ханнык кинилэри ылыахха сөбүй диэн. Бу манна иккис сылыгар дьэ бараннар бу бастакы сылыгар испиэһэгэ бэлэмнэнэр, онтон иккис сылыгар бу биэс кассетаҕа кэлэр, ВХС кассетаҕа. Бу кэлбитин кэнниттэн иһигэр туох баарын өссө кинилэр көрө иликтэр. Ону ити Иван Спиридонович, ону Виссарион Андреевич дьэ кабинеттарыгар олорон, оччолорго госкинохранилище буол диэн ааттанар этибитти. Манна буолла Пестеря Василий Васильевич директордаахтар иҥэн. Дьэ уонна бу туу көрөллөр. Аһара көрөллөр, көрөллөр көрбүттэрэ. Дьэ туох даҕаны сүдү суолталаах арай кыайыы ыһыаҕа диэн. 1945 сыллааҕы киинэ докумуон көстөн кэлэр. Биллэн турар, маны ол кэмҥэ бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания оччолорго Петров үлэлииһиччэр, киниэхэ кэпсииллэр. Аха, бу кэпсээбиттэрин буола кини эмиэ сэҥээрэр. Уонна ити Нина Харитонова биэриитигэр бу киинэни аан маҥнай эфирга быстах-быстах көрдөрбүттэрэ. Атын дьэ бу киинэҕэ баар дьон аата чуолкай биллэр дуо эбэтэр Биллэн турар биһиги бу киинэ архив, кумааха архив да кумааха архивка суруллубут докумуоннар суругунан сылдьар буоллахтарына киинэ архивка хас биирдии пленканы да ол ВХС кассетаны даҕаны ороон таһаараҥҥын көрөрүҥ уустук. Ол уһун экспертный отдел диэн баар. Бу эксперттэр көрөллөр. Бу экспертэргэ эн уонна мин курдук үлэһиттэр олоробут буоллаа диһин биир көлүөнэ холбуйсан иһэр хас киһини бартын билбэккин уже кыайыы буолбута ыраатта. Ол уһун дьэ бу улуустарынан таххан дьэ бу ханна буолбутун дьэ билэн ол Уус Алдаҥҥа музейдарга оччолорго үлэлии сылдьар киһи кэлэн итиннэ көстөр бile элбэх баҕайы кымыстаах чороон аттыгар уол оҕо баар. Һэ бу оҕо дьэ маны билэн ити мин турабын диэн бу телевидение нөҥүө көрөн кэлэн тахсан бу манна баар дьоннорун иһин үгүстэрин билэр кэриэтэ дьэ оннук ааттара ааттанан ити председателлэр ааттара олоҥхо алгысчыт аата бу манна аат тутааччылар ааттара чуолкайдаммыта. Ити Бороҕоҥҥо буолбут ыһыах итинник оройуоннарга атын оройуоннарга эмиэ буолар. Түөлбэ-түөлбэ аайы атын-атын. Холкуостар отчуоттара бааллар. Наһаа подробнай. Ханан аар баҕахтарын туруорбуттарын, төһө киһи мустубутун, төһө биэни тутаннар кымыска ыабыттарын, төһө лиитэрэ кымыс иһиллибитэ барыта отчуоттаммыт. 45 сыллаахха ити партия Саха сиринээҕи обкомун уураах бу кыайыы ыһыахтарын, кыайыы өрөгөйдөөх ыһыахтарын бу сэриибит уурайда диэн, нус-хас олох хаҕаланна диэн, онон дьэ үөрүү-көтүү буолла диэн ити маннык тэрийиэххэ диэн улахан өрө көтөҕүллүүлээх бары холкуостарга ыытыллыбыттар. Ити уонна отчуоттаппыттар, ол докумуоҥҥа тиһиллибитэ сүрдээх ааҕарга интэриэһинэй. Ону, ону көрөн бараммыт дьэ бу аны туран ити хаҥарбат аны киинэбит баар ити хаҥата суох буоллаҕа дии. Ол иһин ону ити биһиги сценарий суруйдубут. Мин суруйдум уонна дьэ итинник кэпсээтибит. Онон ити ыытыллыбыт ыһыахтар ити бары парааттаан киириилэрэ, ити Ленин, ой, Сталин портретин кэннигэр уурбуттара барыларыгар биир оннук. Ыһыахтар оннук ыытыллыбыттар. Сталиҥҥа бастакы чороону, улахан да улахан чороону көтөҕөн кымыһы киниэхэ туһулаан көтөхпүттэр. Оннук ол иһин. Отутине ханна мэ ааҕыахпын хөптү мин олох барыт сиһилии хуруллубутун. Ааҕыаххытын хөп бөҕө буоллаҕа Ити биһиэхэ биһиги саайпытыгар ити таҕыста. Ити киинэбитин хайдах оҥорбуппут хайаабыппыт. Оннуттан ааҕар саалаҕа биһиэхэ национальнай архивка кэллэххитинэ ханнык баҕарар 45 сыллаах ыһыах диэн дьыаланы көтөҕөн таһаардаххытына ааҕаҕыт бөҕө буоллаҕа дии. Ити киинэҕэ ураты суолталаах ханнык материал баарый? Эһи көрүүгүтэн холлонор. Ити туох диэхпин кымыс кымыс үрдээх элбэх олох холкуостар аайы кымыс биэ тутуллан ыаммыттар уонна элбэх чороон оҥоһуллубут олох тыһыынчаннан хас ол былыргы өбүгэлэрбит кымыс уопсайынан ыһыах диэн тугуй кымыста ыс, кымыста ис диэн буоллаҕа дии. Ол ыһыах, иһиэх диэн, кымыста иһиэх диэн. Тыынчаҕа 125 сыллаах докумуоҥҥа куруллар. Бу хахалар иһиэх диэн, иһиэх диэбиттэр дьикти бай. Кымыста иһиэх диэн. Онтубут кэлин ыһыах. Все равно кымыһынан ыһабыт буоллаҕа дии. Или дойдуну аһатабыт, онтубут эмиэ ыһыах диэн. Онон наһаа интэриэһинэй ити. Атын билиҥҥи ыһыахтар уратылаһаллар былаадь биллэн турар ол кыйыһыахтанна. Биир эрэ кыратык майгынныыр туох эмэ баар да. Оччотооҕу ыһыахтар били советскай идеологиянан били уруй-айхал лозунг бөҕөтө уонна миитин ааҕаллар эбит. Били миитин аахпаппыт миитин диэн дакылаат ааҕаллар. Аан дойду балаһыанньатын. Отчуот. Отчуот. Хайдах туораабыт. Биллэн турар, оччотооҕу ыһыах үгүс дьон сүргэтин көтөхтөөх аҕай. Ой, олох өрө көтөҕүллэн туран. Махтал эһиэхэ кэпсээн кэпсээбиккитигэр оннуларга тиһин биһиги оттон биллэн турар олус диэн биһириибит сэргиибит. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт, үлэ нэдиэлэтин баҕарабыт. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит, барыгыттан үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлиибит. Эһигини бирге болун диибит. Үөрүүлээх түгэннэр үксээтиннэр, кэрэлээх кэрэлэр кэккэлэстиннэр, баҕа санаа бастыҥа бу күҥҥэ туолуохтун. Сырдык, үтүө сонуннаах, сэргэх, дьоллоох түгэннэрдээх үүммүт күннэн барыгытын истиҥник үс сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, күндү көрөөччүлэрбит, Хаҥа күн биэрии, хаҥа үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Диэли күнэ аан күн, онон уһун унньуктаах өрөбүллэр кэннилэриттэн биһиги тэтиммитигэр киирэбит. Уонна хайыбытый? Хахабыт сирин сайдарын туһугар үлэлиибит, хамныыбыт. Дойдубут сайдарын туһугар күн доҕоттор, онон кытаатын кытарчы көрүн, барыта хатанар, барытын эһиги ситиһиэххит. Онно хаамай сүрүн саамай үлэһит дьон буолаат. Билэбит, кыраты киһи сүрэҕэлдьиир. Ол эрэн, ол эрэн, бэйэбит санаабытын кыайа тутабыт, санаа күүһэ диэн баар хас биирдиигитигэр Онон эрэниҥ бэйэҕитигэр. Бүгүн бэс ыйын сүрбэ. Хаһыс күнэй? 16 күнэ. Бүгүн бэс ыйын 16 күнэ, нэдиэлэ күнэ, понедельник. Бүгүн биһиги быраат күнүн бэлиэтиибит. Ону тэҥэ сибиэһэй оҕуруот аһын күнүн бэлиэтиибит. Быраат диэн баттабыл иҥнэ билэтээччилэрдин, оттон бырааттарын аһаа диэн баттааман диэн этэбит. Кинилэри кытта доҕордоһун, кинилэр бар буолуннар биһиги биллэн турар хайыбыты иһэрдана үөрэбит көтөбүт. Олохпутун сэргэхситэллэр диэн этэбит дии. Көмөлөһүннэрэбит. Көмөлөһүннэрэбит. Үлэҕитин барытын бырааттаргыт оҥороллоро буолуо диэн. Бүгүн эһиги кинини эҕэрдэлээҥ уонна ханна эрэ рестораҥҥа илдьэн аһатыаххытын сөп диэн баҕар билэ өйдөтөн санатан этэбит. Сөп. Халааммыт тымныйар, сөрүүн, итиэр дуу, суох дуу бу үүммүт күҥҥэ ону эһиэхэнэн сиһилии кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 11 градус сылаас, илин эҥэр 14, соҕуруу улуустарга 11, онтон Бүлүү бөлөх улуустарга 12 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 8, арҕаа улуустарга 14, Халаман диир улуустарга сүрбэ, Дьааҥыга 5, хотугулуу арҕаа улуустарга 9. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 6 градус сылаас этэ, салгын баттааһына сэттэ үс төрдүн үс миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 11 градус сылаас. Дьэ курдук сөрүүн күннэр күүтэллэр, бары даҕанытын билэн турар былааннанабыт, таҥнабыт халыҥнык, онно оҕуруоппутун бэрийэбит. Биллэн турар. Билигин Саха сирин информационнай биэри сарсыардааҥҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Эфиргэ хассырдаң онор көрөҕүт студия Александра Черноградскую үлэлиибин үтүө хассырдынан. Продолжительная активная жизнь национальный проект көмөтүнэн 2010 сылтан Саха иһигэр 106 саҥа эбийиэк тутулунна. Бу иһигэр перинатальнай кардиологическай кииннэр уонна искэн диспансера. 2024 сыл эргиэн доруобуйа харыстабылын хайысхатыгар сүдү суолталаах буолла. Ол курдук, олунньу ыйга Арассыыйа Уһук Илин эргиэнигэр биир улахан искэн киин арыллыбыта. Саҥа киин аныгы кэмҥэ толору эппиэттиир оборудованиенан хааччыллыылаах киин арыллыаҕыттан 42 тыһыынча ыарыһаҕы көрбүт, Түөрт тыһыынчаттан тахса эпэрээссийэ оҥоһулунна. Бу 2 2023 сылы кытары тэҥнээтэххэ, сүүрбэ бырыһыанынан үрдүк көрдөрүү буолар. Улуу Кыайыы уһун сылын Арассыыйа күнүн көрсө Тамайга күүтүүлээх саҥа административнай, култуурнай, спортивнай комплекс арылынна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев сырытта, бэрт тупсаҕай көстүүлээх икки этээстээх баараҕай тутуу Дьүктүөнэ эбэрдүгэр турар. Эбийиэккэ нэһилиэк дьаһалтата, сынньалаҥ киинэ, спортивнай саала, почта, библиотека уонна общественнай түмсүүлэр үлэлиэхтэрэ. Олохтоохтор олус наадалаах тэрилтэлэр бары биир сиргэ баар буолбуттара олус табыгастаах диэн үөрүүлэрэ муҥура суох. Саха сирин устудьуоннар этэрээттэрин үлэтэ саҕаланна. Бу сайын үс аҥаар тыһыынча устудьуон уонна оскуола оҕолоро бэһис үлэ семестрыгар аҕыс хайысханнан тутуу, оҕо лааҕырдара, балыгы оҥорон таһаарар собуоттарга үллэхтэрэ. Бу сылга улахан болҕомтону оскуола оҕолорун үлэннэн хааччыйыыга ууруохтара, кинилэри археологическай хаһыыларга, куораты тупсарыыга сыһыаран үлэлтиэхтэрэ. Маны тэҥэ быйылгаттан устудьуоннар тэрээттэрэ оскуолалары кытары сөбүлэҥ түһэрсэн быһа үлэлиэхтэрэ. Быйыл сайын үс аҥаар тыһыынча устудьуон уонна оскуола оҕото үлэлиэхтээх араас хайысхаларынан уонна араас Россия муннуктарыгар эмиэ үлэлии бараллар уонна Сахабыт сиригэр эмиэ үлэлиэхтээхтэр. Онно ол курдук бу биһиги кытта Саха сирин устудьуоннарын тэрээттэрин кытта хас биирдии оҕо, хас биирдии устудьуон эдэр киһи бэйэтин холонон көрөн араас опыт ылан бу бэйэтин сайыннарыан, үлэлиэн, хамсыан сөп. Британия Йоркскай университетыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет учуонайа Сергей Федоров көмөтүнэн Саха сиригэр булуллубут тумат бөрө оҕолорун генетическэй кодун аахтылар. Чинчийээччилэр быһаарбыттарынан, бу икки сиэмэх кыыл хара түүлээх бөрө оҕолоро буолаллар эбит уонна биир ийэттэн төрөөбүттэр диэн быһаарбыттар. Маны тэҥэ бөрө оҕолоро түүлээх носорог этинэн аһаан сылдьыбыттара биллибит. Анатар буоллахха, тумат бөрө оҕолорун 2011-2015 сыллаахха Усуйаан оройуонугар Тумат сэлиэнньэтин таһыгар булбуттара. Кинилэр 14 аҥаар тыһыынча сыл анараа өттүгэр олорбуттарын быһаарбыттара. Москуба куорат Звенигородыгар Арассыыйа театральнай деятеллэрин сойууһун норуоттар икки ардыларынааҕы сайыҥҥы театральнай оскуолатын саҥа сезона саҕаланна. Манна артыыстар, режиссердар, дойду бастыҥ исписэлиистэрэ маастар-кылаастарга сылдьан үөрүйэхтэрин үрдэтэллэр. Бу сылга сүүмэрдээһини тоҕус дойдуттан биэһэн киһи ааста, кинилэр истэригэр Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Татьяна Хампадоева киирдэ. Үөрэтии босхо, биир миэстэҕэ 10 киһи киирсибит. Үлэ түмүгэр кыттааччылар испиктээк туруоруохтара, Татьяна манна Илиада древнегреческэй туруорууга кыттыыны ылыа. Манна спектакльга буллаҕына бу главный режиссердаахпыт дии. Биһиги направлениебыт туга главный режиссера, онно кини буллаҕына бэйэтин аннынан лаборатория курдук биэс режиссеру ылбыт. Кинилэр эмиэ курдук манна талыллан кэлбиттэр. Ол олор кэлэннэр бу 12 эпизоду үллэстибиттэр бары алтыы буоланнар. Онно холобура мин буллаҕына биир хаамай хүрүн оруолум буллаҕына иккис эпизод Ифигения оруолугар баарбын. Онно режиссерум холобура Казахстантан кэлбит уол. Ол иһин интэриэһинэй баҕайы барыларын кытта үлэлиэххин сөп буоллаҕа дии. Иһин биир уонна уопсай тыыммытын буоллаҕына бэйэбит сүрүн режиссербут тута сылдьар. Тыйаатыр кулисатын кэннигэр ким баҕалаах киирэригэр хаттардаах. Билигин «Голос внутри» диэн бырайыак көмөтүнэн баҕалаахтар опера уонна балет тыйаатырыгар кулиса кэтэҕэр туох буола турарын илэ харахтарынан көрдүлэр. Ол курдук президент пуондатын култуурнай инициатива гранын сүүйэн тыйаатыр устун иммерсивнай экскурсия ыытылынна. Экскурсия кыттааччылара наушнигынан тыйаатыр артыыстара эт куоластарынан ааҕар тыйаатыр историятын иһиттилэр. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник, аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр саҥа нэдиэлэбит саҕаланна, сэттиэлэбитин хайдах торумнуубут, хайдах былаанныыбыт. Күндү көрөөччүлэр эһиги саамай күүтэр, саамай сөбүлүүр рубрикаҕыт «Гороскоп» сулустарбыт тугу сүбэлэллэрий? Көрөбүт. Хой, дьоннуун алтыһарга, ыраах айаҥҥа турунарга табыгастаах сэттиэлэ. Туруоруммут суруктаргын биир-биир ситиһиэҥ, Санааҕа ыллараары гыннаххына, киэһэлик таһырдьа тахсан дьаарбай, туһалыаҕа. Буола турары кырдьыктаахтык ылын, бэйэҕин албыннаныма. Оҕус, биэстэн биири талар кэм кэлбит. Үлэ көрдөнө сылдьар буоллаххына, бэйэҕин төһө кыалларынан саамай үчүгэй өттүгүттэн көрдөрүөххүн наада. Докумуон чааһыгар сэрэхтээх буол, дуогубар баттыыргар үчүгэйдик аах диэн сулустар сүбэлииллэр. Таптал чааһыгар табыллыаҥ, өр күүппүт түгэниҥ эмискэ тиийэн кэлэригэр бэлэм сырыт. Игирэлэр, сэттиэлэ ортото наадалаах кэпсэтии буолуоҕа, кыһалҕалары быһааран саҕалыырга уолдьаспыт, хайа да түгэҥҥэ бэйэҥ санааҕын көмүскүүртэн куттаныма. Доруобуйаҕын кэтэн, бэйэҕин харыстаа, спордунан дьарыктанарга соччо табыгаһа суох күннэр. Араак, бүгүн улахан дьыаланы саҕалаабат ордук. Атын күҥҥэ көһөрдөххө ордук буолуоҕа. Үлэҕэ-хамнаска өйдөспөт түгэннэр тахсыах курдуктар. Дьону ырытыыттан, хобу-сиби тарҕатыыттан дьалты туттунарыҥ үчүгэй кэскиллээх буолуоҕа. Бэйэ аатын эдэр эрдэхтэн өрө тутар, саакка-суукка киллэрбэт тоҕоостоох. Хахай, кыһалҕалар хас биирдии киһи олоҕор бааллар. Биир кыра кыһалҕаттан сылтаан санааны түһэрэр, дьоҥҥо сыҥалыыр, ытанар сыыһа. Искэр тугу тута сылдьаргын таска таһаарбат буолууну сатыы үөрэниэххэ наада. Өскөтүн улахан кыһалҕа тирээтэҕинэ, чугас доҕотторгор кэпсээн, сүбэ ылан, тутуһар суолгун булуоххун сөп. Кыыс, салайар хаачыстыбаҥ саҥа таһымҥа тахсыбыт. Эн тылгын истэллэр, толкуйгун өйүүллэр. Үлэ буксуйаары гыннаҕына уруулга эн турдаххына хайдаҕый? Сэттиэлэ түмүгэр таптал истиҥ киэһэтэ буолуоҕа, онно эрдэттэн бэлэмнэн, таҥаскын-сапкын, тас көстүүгүн үчүгэйдик толкуйдаан тупсардаххына, үөрүүгэр үөрүү үксүөҕэ. Ыйааһын. Таҥаһы-сабы уларытарга, саҥардарга бэртээхэй кэм. Маҕаһыыҥҥа барыаҥ иннинэ образкын толкуйдаа, мунаахсыйар буоллаххына куйаар ситимин көмөлөһүннэр. Ханнык да түгэҥҥэ бэйэ бодотун көрүнэ сырыт. Сэттиэлэ устатыгар дьон болҕомтото эйиэхэ хатаныаҕа. Сыыһа-халты туттан кэбистэххинэ, сурах барыан сөп. Скорпион, кэпсэтэргэ, кимниин эрэ суруйсарга, сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан күүлэйдииргэ олус үчүгэй бириэмэ үүммүт. Бу кэмҥэ айар кутуҥ арыллыа, идиэйэ бөҕөтө киириэ. Саҥаны боруобалыырга туох мэһэй баарый? Олох биирдэ бэриллэр, кэрэхсээбит дьарыгыҥ иһинээҕитин амсайан көр. Охчут, үтүө санааҕынан үгүс дьоҥҥо көмөлөһүөххүн сөп. Кыра отонтон оҥоойук туолар дииллэринии, Улахан дьыалаҕа бэйэ кылаатын киллэрдэххинэ туругуҥ да тупсуо, дьон санаатыгар да үрдүөҥ. Бардамсыйар, улахамсыйар сатаммат, дьону кытта киһилии кэпсэт. Эн аадырыскар соччото суох тыллар баар буоллахтарына, онтон үрдүк буоларга дьулус. Чубуку. Сэттиэлэ саҕаланыыта үчүгэй сонуну истиэҥ, үлэ-хамнас этэҥҥэ, санаа хоту оргууй устан иһэр. Дьиэлээхтэргэр элбэхтэ болҕомто уура сатаа. Доруобуйа чааһыгар сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр. Сыалаах, арыылаах аһы наһаа сиэмэ, элбэхтэ уута ис. Биир сиргэ олорон хаалбакка, элбэхтэ хамсаныахха наада. Күрүлгэн, ыраах айан күүтэр. Суоппардар тимир көлөҕүтүн үчүгэйдик көрүнүҥ, туох эрэ алдьанаары гыммыт буоллаҕына тута исписэлиистэргэ көрдөрө охсор тоҕоостоох. Бэйэҕэр эрэлгин үрдэтиэххин наада. Кэнники кэмҥэ бэйэҕин наһаа критикалиигин, ол сыыһа. Киһи бэйэтин таптыы уонна убаастыы үөрэниэхтээх. Балыктар. Өрөбүллэргэ көхтөөх сынньалаҥ баар буолуо. Ол иннинэ барыы-кэлии эмискэ буолар түгэннэр көрүллүбэттэр. Салайааччыгын кытта үчүгэй сыһыаны харыстыыр туһуттан үгүстүк бэйэ толкуйун утары этимэ. Туохха барытыгар уһулуччу үчүгэйи эрэ көрдүүгүн. Ол ону-маны таларгар мэһэйдиир. Барыта хайдах да уһулуччу үчүгэй буолар кыаҕа суох. Кыах, сайын, иккис сезон. Быһыйдары, кыахтаахтары эһигини күүтэбит. Бу сайын самый кыахтаах киһитэ эн буол. Кыайылаахха 200 тыһыынча уу харчынан. Саамай кыахтаахха биһиги 200 тыһыынчаны туттарыахпыт. Кыах бырайыак иккис сезона бу сайын күн доҕоттор кыахтаахтары барыгытын күүтэбит уонна көрүөхпүт дьэ хайдахтаах курдук кыахтаах дьон биһиэхэ кэлэн күрэхтэһэллэрин билэтэргэ мотивация ди били бу хаалга барыам ити хаалга барыам диэн этэр буоллаххына кыахтары көрөҕөн кыахтаах дьон уонна эн эмиэ кыахтаах буолуохун баҕараан уонна хайыгыны хардана спорт залга үүрэн тиийэҕин тардынаҕын эрчиллэҕин Оччоҕуна эн эмиэ кыахтаах буолуо уонна үһүс сезон баар буоллаҕына, үһүс сезоҥҥа эн хайаан даҕаны кыттаар диэн этэбит. Онон быһыйдар сымсалар түһүлгэлэригэр эн эмиэ кыаххын кэлэн хонуоххун сөп. Бу көрөр нүөмэргэ уонна электроннай почтаҕа сайаапкаҕын ыыт. Күүтэбит биһиги эн сайаапкаҕын ыытаргын. Онтон күөх экраҥҥа көрсүөхпүт диибит. Дьэ бу ааспыт нэдиэлэттэн республика араас муннуктарыгар ыһыахтар ыытылла тураллар. Оттон надаан бу кэлэр нэдиэлэҕэ, онно өссө кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ ыытыллыахтара. Күн болор ыһыахтар буолаллар дии. Оттон ыһыахха бараҕын. Мен барабын, олох бэлэмнэнэбин. Уонна хахам дьонугар этиэхпин баҕарабын. Бука диэн баһалыста хахалыы таҥнан барыҥ, тоҕо тоойдоххуна көрүөххэ астык дии хахалыы наада кэрэлэр бары, наада кэрэлэргэ тонон Олох кыаллыбат буоллаҕына, аһаатар туох эрэ хахалы элемент курдук тугары киэргэл, литарга билигин арааһа барыта баар. Уонна этэбит, өссө даҕаны бириэмэ баар холобура дии, халадаай тиктэрэ охсорго билигин дьэ бары тигэллэр, бары аһатыыллар дии Ардана. Бэйэм эмиэ тиктэрэ сылдьабын. Эн ыһыахха бараҕын. Биллэн турар барабын. Кэтэһэҕэ сылдьабын. Хаамай сөбүлүүр бырааһынньыгым. Мин эмиэ. Үс хатыҥҥа Бутуймаада ыһыаҕар хайаан да тиийэбин уонна били арыллыытыгар алгыстанабын. Ону били наһаа элбэх киһи буолар дии. Ону хайыыбыный диэ. 9 чааска тиийэн омуна суох этэбин. 9 чааска тиийэн олоробун, били олорон көрөрүбүн олбохтоох тиийбит курдук. Онно дьэ бу арыллыытын күүтэн, киһи алгыстанан, үрдээ үчүйдүк хайдах эрэ хаҥа дьылга үктэнэр үтүө күн буолар. Алгыһытын икки атаххар тирэнэн туран ылыахтааххын дииллэр. Алгыс суолтата тугуй, алгыс диэн тугуй? Иван Герасимович Васильев Алгыс Уйбаан кэпсиир. Алгыс хиэри-туому кытта сыһыаннах. Онтон хиэр-туом диэн хиэртэн майгыттан кэлэр. Онтон хиэр-майгы диэн айылҕаттан айыллан кэлбит ырааспытын кытта ситимнээх. Ол иһин оҕо сылдьан бары ып-ыраас кип-киэҥ, дип-дириҥ таһыммыт дьиҥ айылҕа киэҥинэн дириҥинэн араҥаччыланан, арчыланан сылдьар этэ. Ити эйгэбитин биһиги хаттаан хабан ылан ис сырдыкпытын күүһүрдүөхтээхпит. Ис сырдыкпыт күүһүрэригэр айылҕаттан бэриллибит айыыларбыт тыыннара барыта биһиэхэ испитигэр иҥэн иччилэнэн сылдьар. Ол иһин айыыһыт диэн биһи бэйэбит да билбэппитинэн айар куттаах сылдьабыт. Иэйэхсит диэн чэгиэммитин чэгдикпитин дьиҥ айылҕаны кытта ситимнээн ылабыт. Дьөһөгөйбүт күүһэ диэн биһиги уоскуйдахпытына күүһүрэбит. Хотой айыыбыт диэн күннээҕиттэн күөрэччи буоллахпытына эрэ аллара баара сатаан дьаһайабыт. Улуу суоруммут диэн күн өй баар. Ол күн өй единый разум диэн. Ону кытта холбоннохпутуна эрэ өйбүт-санаабыт иллээх-эйэлээх буолар. Сүҥ дьааһын диэн бу киһи сырдык хардаҥатыгар кыыл көтөр от-мас тардыллар. Дьылҕа таҥха билгэ диэн ити ааспыт билиҥҥи кэлэр кэмнэр ситимнэрин бу биһи тутан сылдьабыт. Одун Чыҥыс диэн сир-халлаан ситимин тутан сылдьарбыт бу аналбыт бу дойдуга. Ити барыта һырдык һыдьаайар хардаҥа буолан ис-испититтэн тырымнаан тыллан кэллэҕинэ, оройбут үрдүгэр һырдык уоппут улаатар. Ити һырдык уоту илиҥҥи норуоттар саха диэн ааттыыллар. Ол иһин саха буолан сандааран, күн курдук күлүмнээн, биһи айылҕаны кытта тэбис-тэҥ биирбит, айса, тутуһа, оҥорсо, таҥса сылдьабыт диэн ити алгыска, сиэргэ-майгыга биһи айылҕаны кытта ситиммитин билинэбит. Киһи били күннээҕи кыһалҕаттан күөрэччи көтөҕүлүннэҕинэ, дьиҥ бэйэтигэр киирэр. Ол иһин дьиҥ бэйэтигэр кэлбит киһи холкутук тыынар. Бу муннубутунан эҕэрийэн ылар хаалгыммыт бастаан мэйиигэ кэлэр. Онтон сис мэйиинэн бу түөһү толорон көбдөҕү бу күүрдэн бу диафрагманы аллара түһэн испит түгэҕэ түллэх гынан айылҕа сүүрүн сүүрээнин бэйэбит нөҥүө аһарынабыт. Уу дьулайбытынан, сис мэйиибитинэн тирэнэн турар тирэхпитигэр дылы айылҕа дырылатан, минньитэн, астыннаран, нүөлүтэн, һырдатан, һыдьаайан киллэрэр күүһүн, кыаҕын эппитигэр-сииммитигэр иччилээн иҥэринэн турар курдук айылҕаҕа арыллан туруохтаахпыт. Ол иһин айыы киһитэ аһаҕас, күн киһитэ көҥдөй. Күндү көрөөччүлэрбит, ханнык сүрүн ыһыахтар баалларый? Туймаада ыһыаҕын биһиги күүтэбит, итиэннэ Нерюнгрига Олоҥхо ыһыаҕа буолуоҕа уонна биир эмиэ улахан ыһыаҕынан буолар Сунтаарга Сунтаар ыһыаҕа бу манна дьэ үбүлүөйдээх ыһыах буолаары турар Кыыл Уолугар. Бу туһунан сиһилии дьэ биһиги бу үтүө сырдык кэпсэтэбит. Биһигини да сибээскэ Хунтаартан Тускулана Горохова, Кабельянова биһиги биирдэлээхпит сибээскэ тахсар. Үтүө сырынан. Үтүө сырдынан Тускулана. Дьөбүлөйдээх ыһыахха бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Дэрэ доҕоттор, Сахабыт сирин дьоно эргэтигэр үтүө ытык ыһыахтар аҕаламмыттарынан истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги билигин Григорий Савинов аатынан култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар ыһыах мааны түһүлгэтигэр киирэн турабыт. Ол курдук оттон бэс ыйын хүрбэ-хүрбэ биир күннэрэ биһиэхэ Олоҥхо дойдутун ытык күнэ Һунтаар уйгулаах ыһыаҕа чугаһаатар чугаһаан иһэр, олус диэн долгуйабыт, дьоллонобут, олус элбэх ыалдьыты күүтэбит. Оттон биһиги түһүлгэбитигэр олус элбэх тутуу үлэтэ бара турар. Ол курдук көрдөрөр буоллахпытына, бу добун түһүлгэҕэ кэлэн турабыт. Манна 2000 киһи олбохтонон олорор трибуната тутулла турарын көрөҕүт. Уонна оттон хоччуоппаларбытыгар, ол эбэтэр итии аһынан уонна ис миининэн, быыппаҕынан, кымыһынан күндүлүүр ытык мааны иһирбитигэр эмиэ хаҥардыы үлэтэ баран 12 хоччуоппа тутулла турар. Уонна бу манна күн көрсөр ытык мааны ыллыкпытынан баран истэхпитэ Хүрбалта нэһилиэктэрбит ураһа балаҕан тутта сылдьаллар. Онон үлүгэрдээх үлэ манна күөстүү оргуйар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бүгүн мин бу Добун түһүлгэттэн быһа эпииргэ оҕотох буолбатахпын. Ол курдук Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын хаалтатын хаһаайаччыта Аргылана Дмитриевна Омукова кэлэн турар уонна Сунтаар улууһун спордун сайыннарыытын халайааччыта Дьулустаан Николаевич Егоров кэлэн турар. Онон билигин кыратык тэрээһин туһунан туох ханнык умсугутуулаах киһини угуйар үтүө мааны тэрээһиннэр өрө көтөҕүллүөхтээхтэрин туһунан Харгылаан Дмитриевна Бэтэрээти Аар айылҕа аартыктарын арыйан айыылар алгыстыыр, арчылыыр, араҥаччылыыр күннэринэ. күннэрэ чугаһаан иһэринэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторун Сунтаар Олоҥхо дойдутуттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уоннаттан биһиги Олоҥхо дойдутун ытык күнэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа быйыл Сэргэ Сибиэрэп Кыыл Уола 125 сылыгар ананан ыытыллаары турар. Маннаттан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хамыыһыйа тэриллэн үлэ-хамнас барбыта ыраатта. Ыһыахпытыгар дьэ биһиэхэ быйыл 12 улахан өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэстэр ыытыллаллар. Култуура хайысхатынан ол курдук биллэн турар оһуокай, тойук, норуот ырыата, үҥкүү, төрүт үҥкүү курдук күрэстэр уонна оттон уустарга улахан биэс күрэс ыытыллаары турар. Манна оттон саха таҥаһа, дьөһөгөй оҕото маанылаах симэҕэ, тимир уустарыгар, ону тэҥэ ону тэҥэ туохха мас оҥоһуктарга чэ ити курдук араас күрэстэр ыытыллаллар. Маннаттан ити күрэстэрбитигэр үрүн бириистэрбит муҥутуур кыайыылаахха 125 сылынан 125 тыһыынча тарыллыахтаах. Ону тэҥэ оттон оһуокайга ураты болҕомтону уурабыт. Ол курдук Сэргэ Сибиэрэп мин ортоһуор оҕус олоҥхоһуппун, оттон оһуокайга иннибин кимиэхэ да биэрбэтэҕим дииринэн иһиттэрэн оһуокайга ураты болҕомто уураммыт. Дархан уонна Далбар оһуокайдьыкка 305 тыһыынча туттарыллыахтаах. Ити курдук призовой фондалаах уонна оттон үлэ күөстүү оргуйа турар барыта алтыантан тахса тэрээһини ыытыахтаахпыт икки күн устата. Онтон 19 чыһылаҕа Хибиэрэп хиппэтэх айымньыта Кыыс Кыдан олоҥхону үҥкүүннэн дьүһүйүү Хибиэрэп аатынан үҥкүү театра кэлэн көрдөрөөрү бүгүн номнуо айаҥҥа туруннулар. Онтон салгыы өссө кэпсиир буоллахха араас быыстапкалар, кинигэ сүрэхтэниилэрэ, национальнай архыып кэлэн документальнай киинэ көрдөрүөхтээх. Дьэ ити курдук тэрээһиннэр олох быыстала суох икки күн устата барыахтара, түүннэри күнүстэри. Барҕа махтал. Дөрэ Харгаанды Викторовнаҕа бу ытык-мааны түһүлгэҕэ ыытыллар тэрээһиннэргэ туох баар өрө көтөҕүллэр тэрээһиннэргэ ситиһиини баҕарыаххайыҥ. Уонна бүгүн биһиэхэ Дьулустаан Николаев кэлэн турар, онон спорт хонунан кэпсиэххэ уонна туох күүтэрэ ханнык күрэс. Үтүө күнүнэн Тобей көрүспүттэн быһыахпытыгар улуу чулуу киһибит атынан буолар сүүс сылыгар аналлаах буолар. Ол курдук алта көрүҥ буолар. Апсаҕайттан аҕалаан мас тардыһыыта, Так, төрүт оҕунан ытыы, саха дэгит көрүҥнэригэр эмиэ буолуохтаах. Сахалыы хаамыска, онтон ити саха төрүт дэгит көрүҥнэргэ этэр буоллахха, Сүүтүк Боотурга ити Сүүтүк Боотур диэн кыра оҕолорго оҕолорго аналлаах буолар. Ол курдук аҕыс саастарыгар буолар. Эрчимэн бэргэн буолуохтаах ити уже орто үһүөх оҕолорго буолар. Ол курдук онтон хаамай ыһыахпыт ылын аайы буолар күрэхтэһиитэ маччаҕа бөҕө буолуохтаах. Холобура бастаабыт туохха Боотурга өттүүс биэһон тыһыынча туттарыллыахтаах, иккис буолбукка 300 тыһыынча, үһүс буолбукка 150 тыһыынча. Билиҥҥи туругунан ити күрэхтэһиибит эрэ уруттарыы бара турар. Билиҥҥи туругунан 13 боотур уруттаран турар. 16 боотургалы уруттар, онон үс эрэ миэстэ хаалан турар диэн этиэх баарым. Барҕа махтал. Ити курдук этэн тураммыт, биһиги Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун 125 сылын бэлиэтиир өрөгөйдөөх, үбүлүөйдээх ытык мааны ыһыахха барыгытын ыҥырабыт. Боотурдааҕыта кини ытык сиригэр Ыгыаттаҕа эмиэ алгыс ылар үтүө түһүлгэ төрүттэммитэ. Онуоха буоллаҕына онтон саҕыллан 14 нэһилиэк хайыһах ыһыаҕын ыһан олорор. Онтон дьэ бу үһүргэ үһүрбэ биир чыһыларга 19-тан саҕалаан эһигини күндү көмүс дьоммутун-сэргэбитин, ытык-мааны ыалдьыттары бу ытык-мааны түһүлгэҕэ алгыс ыларгытыгар, кэрэннэн арыалланаргытыгар уонна үтүөнү үмүрүтэн олус үтүөтүк бу кэрэ ытык күнү бэлиэтиэххэ диэн этэбит. Онон аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри, ол эбэтэр биһиги ытык-мааны ыһыахпытыгар. Көрсүөххэ диэри! Махтал Тускулаана сиһилии кэпсээбиккитигэр, иһитиннэрбиккитигэр чахчы бэлэмнэнии үлэтэ күүстээхтик барар эбит. Уну тыгылдьыттары көрсөргө сунтаардар ити курдук күүскэ бэлэмнэнэллэр. Онотон Сунтаар ыһыаҕа үрдүк таһымҥа аастын диэн биһиги сэмэйдик баҕарабыт уонна күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ кыаллар табыллар буоллаҕына Сунтаар ытык сиригэр тиийэҥҥит бу үбүлүөйдээх ыһыахха күндү ыалдьыт буолаҥҥыт эмиэ ыалдьыт тааҥ диэн этэбит. Оннук араас тэрээһиннээх, араас күрэстэрдээх күндү көрөөччүлэр ыһыахха тиийиҥ. Оннуттан тутуу үлэтэ бөҕөтө бара турар. Онон этэргэл биһи хайыбытый. Халгы биһиги хайыбытый. Саха сиригэр ментальнай арифметика сайдыытын туһугунан салгыы кэпсэтиэхпит. Рахсымаң. Үтүө ассарданан хассардаҥ салгыыбын. Дьокуускай куоракка исписэлиистэргэ анаан тыһыынчаттан тахса арендаҕа аналлаах квартира тутуллар. Ол курдук аҕыс дьиэ-уот тутуутун бырайыага Түөх куоракка, Дьокуускайга, Мирнэйгэ, Алдаҥҥа, Нерюнгрига ыытыллар. Ааспыт сылга Дьокуускай куоракка бастакы 24 квартиралаах эбийиэк киирбитэ. Маннык дьиэҕэ аренда сыаната ыйга 5 тыһыынчаттан 14 тыһыынчаҕа диэри халбаҥныыр. Бу бырагырааммаҕа атын эргиэнтэн кэлбит эбэтэр 35-тэригэр диэри саастаах эдэр специалистэр киирсиэхтэрин сөп. Бу сылга үс дьиэни Дьокуускайга, Нерюнгрига, Алдаҥҥа киллэрэр былааннаахтар. Биллэр учуонай Гаврил Ксенофонтов удьуордара кимтэн кииннээхтэрин, хантан хааннаахтарын билээри Саха сиригэр кэллилэр. Гаврил Ксенофонтов сиэнэ Михаил Леонидович Ксенофонтов, уну хос сиэнэ Анастасия Михайловна Ксенофонтова Санкт-Петербург куораттан төрүччүлэрин билээри силистэрин хаҥатаары кэллилэр. Бу кэлии Саха сирин национальнай библиотекатын сүүс сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээһинин иитинэн итиэннэ Гаврил Ксенофонтов үлэтин үйэтитиигэ ананан ыытылынна. Потому что я появился на свет в 50, 1955 году, а деда не стало в 1938. То, что рассказывал мой отец, ну, это куца и немного. Понимаете, у меня такое впечатление, что на нем, в смысле на моем отце, лежало то, что какое-то время он считался сыном врага народа. Киин куоракка сүдү суолталаах историческай докумуону туттарыы сиэрэ-туома буолла. Ол курдук туоска оһоруллубут 17 сүйэтээҕи куорат былаанын уонна Россия президенин дьаһалын копиятын куорат баһылыгар Евгений Григорьевка Сайсары маастардарын түмсүүтэ туттарда. Куорат баһылыга бу артефагы Дьокуускай куорат история түмэлигэр харайыыга тиэртэ. Онон бу үлэ билигин түмэл олохтоох экспозициятыгар бочуоттаах миэстэтин булла. Биһиэхэ бу туос оҥоһугу туос оҥоһук оҥоһугунан дьарыктанар маастардар бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбут историческай докумуону туттардылар. Бу оттон докумуон бэйэтэ олус улахан суолталаах. Бу Дьокуускайбытыгар бу 400 сааһын бэлиэтиирбитигэр бастакыттан олук уулуутун курдук буолар. Бу күнтэн саҕалаан, холобура биһиги бу Дьокуускайбыт 400 сааһын бэлиэтиир тэрээһиммитигэр бэлэмнэнии курдук буолар. Киин куоракка сүүрбэ бэһис федеральнай таһымнаах Сабантуй буолла. Тэрээһин программатыгар Арассыыйа норуоттарын үгэһин ситимниир араас култуурнай, спортивнай уонна уопсастыбаннай тэрээһиннэр ыытылыннылар. Дьокуускайга Арассыыйа биэһин эргиэниттэн татаардар общиналарын представителлэрэ кэллилэр. Бу тэрээһин эргиэннэр ыккардыларыгар култуурнай, экономическай сыһыаны күүһүрдэр, олохтуур сыаллаах ыытыллар. Ханатар буоллахха китиһинчэ биир сыллаахха аамаҥныгытын Сабантуй Саратов куоракка ыытыллыбыта. Саха сирин кэнниттэн 2026 сылга тэрээһин Омскай областка буолуо. Арассыыйа күнүн иитинэн Уус Ньараҕа Өймөкөөн оройуона тэриллибитэ 105 сыллаах үбүлүөйүн көрсө ыһыах ыстылар. Тэрээһини бөһүөлэк дьаһалтата тэрийэн ыытта, манна бочуоттаах ыалдьыттар, алта нэһилиэк представителлэрэ кэллилэр. Бэлиэ күҥҥэ бастыҥтан бастыҥнар наҕараада туттулар, сааһын сиппит оҕолорго паспорт туттардылар. Бу күн ыалдьыттар араас конкурстарга, спортивнай күрэхтэргэ кыттан, быыстапка көрөн, сүргэлэрэ көтөҕүллэн тарҕастылар. Оттон бүгүн Уус Ньараҕа өр сыллаах кэнниттэн бастакы ыһыах именно бу бүгүн Модун Россия күнүгэр ыытыллыбыта ураты суолталаах диэн Бу Уус Ньара баһылыга Виктория Николаевна Пономарчук улахан үтүөтэ. Бары общиналар, бары дьоннор, нэһилиэк дьоно кэлэн кыттыһан бүгүҥҥү күҥҥэ маннык бырааһынньык буолбутугар дьон үөрэ-көтө сылдьарын көрөн киһи үөрэр. Уонна дьиҥнээх түмсүү, дойду туһугар сомоҕолоһуу уонна бу Саха сирин үтүө бырааһынньыгынан сирэйдээн бары инники кэскиллээх үлэҕэ турунуу буолбута үтүө быһыы буолла. Хассардааҥы хонуммут итинник саҥа үүмүккүн ситиһилээх буоллун. Күндү доҕоттор, Арко мебельнай компания хайын кэлбитинэн аахсыйа биллэрэр, подвесной ааннары бастакы төлөбүрэ уонна бырыһыана суох кыралаан уонна 10% чэпчэтиилээх акаастыаххытын сөп, ону тэҥэ 8% чэпчэтиилээх мебель оҥотторуоххутун сөп. Аахсыйалар бу ый сүрбэһис күнүгэр диэри ыытыллаллар, онон суруйуҥ, билсиҥ, Арко компания үлэһиттэрэ үөрэ-көтө сүбэлээн биэриэхтэрэ диэн ыҥыраллар. Арко компания үлэлээбитин номнуо 18 сыл буолла, өр кэмҥэ үлэлээн кэлбит эрэллээх тэрилтэ түргэнник уонна саамай сүрүнэ хаачыстыбалаахтык мебель оҥорон биэриэҕэ. Кылгас кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар, удамыр сыанаҕа бэртээхэй быыс уонна мебель оҥоруохтара. Өрөспүүбүлүкэбит хайа баҕар муннугар ыыталлар, социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якыты диэн аатынан булуоххутун сөп. Билсэр төлөпүөҥҥүт 8 914 294 42 33. А, биһи наһаа билээдибит. Оҕом эмиэ кыратык туттанна. Мен хаши мультик. Хахалы мультик сен тахара оҕолорго наһаа туһалаах бисет. Оҕо хахалы хаҥара үөрэнэригэр, уну бу төрөөбүт тылын билэригэр. Анык мультиктар элбээтиннэр диэн баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Айталы тугун иһин хэбилээтиҥ? Дьыла үчүгэй санаалааҕын иһин. Ээ, уонна кини доҕотторо хайдахтар эбитий? Үчүгэйдэр. Билээн. Бу кыра кыыһым сиденье быыһыттан көрөн олох сэҥээрдэ аҕай. Тон еще баалик табыллыбыт. Аха, туох красочнай, оннуттан сюжетын сөбүлээтим. Маннык оҕолорго били өйдөбүллэри тириэрдэ тириэрдэрин. Тэһэ билээтин айылыгы. Үчүгэй. Мне понравился очень. Самый кими хэбилээтин дьоруойдартан? Айталы уонна Сайынаны. Ага. Ити Айтал уонна Аптаах күүс диэн ойуулук киинэ театрдарыгар тахсыбыта, онно дьон санаатын истэн аастыгыт, үгүстэр сөбүлээбиттэр. Онон эһиги эмиэ тиийэҥҥит көрүҥ, сахалыы анимацияны сэҥээриҥ диэн этэбит. Бары киинэ театрдарыгар Айтал уонна Аптаах күүс ойуулук оҕолору сырдыкка, кэрэҕэ үөрэтэр, хорсун уол Айтал мүччүргэннээх сырыыларын көтүтүмэҥ. Бу түһэ биһиги ментальнай арифметика Саха сиригэр сайдыытын туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыыллар Наталья Потапова, ментальнай арифметика педагог-тренера уонна Сулустан Никитин. Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар аатырынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия үөрэнээччитэ. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан Сулустан. Сулустаннаах Наталья Ус курдук Михайловна. ырдаан сыдьаайын тиийэн кэллэ дии, олох студия ырдыы түстэ Сулустан кэлбитигэр. Ота ситиһиилээх кэлэн олороҕут. Оннук. Дубайга бараҥҥыт дьэ ситиһии үрдүк чыпчаалын дабайдыгыт. Ол туһунан сиһилии кэпсээҥ, баһаалыста. Бый 6-7 күннэригэр Дубайга аан дойду олимпиадата буолан ааста ментальнай арифметиканан дьарыктанар дойдулартан аҕыс дойду кэлһарытта. Биһиги маайга ыҥырык туппуппут, түргэн баай кэм иһигэр буолбут буолан, биһи суот ассоциацияттан эмиэ барыахтаах этилэр, ону Москваҕа уже баран айаннаан сылдьаммыт, айаннаары сылдьан билбит буоламмыт, үгүстэр кыайан успейдаан барбатылар. Биһиги хамаанда икки буолан барбыппыт. Икки оҕону илдьэ бэлэмнэнэн барбыппыт. Сулустаан уонна өссө кини театр детсад оҕото баран иһэн аара ыалдьан тохтоон хаалбыта. Атиттаан, инньэ гынан Сулустаан оҕотоҕун көтөн тиийдэ. Оҕотохто буоллар, наһаа үчүгдүк туох баар күүһүн мунньан маладьыастык выступайдаан 300 оҕо кыттыбытыттан дьэ бэйэтин сааһыгар бастакы миэстэ буолан кэллэ. Эҕэрдэлиибит Сулустаан! Төһө үчүгэй дьэ хайдах кыттан кэллин? Отон бастан туран ситиилээхтик кыттан кэллин дии. Дубайы бастакытын көрөрүм буолуо да, мин да көрө иликпин. Үчүгэй да хайдаҕый? Ата маннык күрэхтэһиигэ кыттар хайдах эбитий? Үчүгэй. Долгуйбутун? Аа. Чэ, Дубай диэн тугуй кэпсээ, төһө үчүгэй куоратый? Бурдж Халиф. Аха, уонна? Уонна Муората. Муората. Итии да тымныы да онно? Итии. Да. Түөртүн градус. Түөрдүн да. Омук оҕолорун кытта күрэхтэстэҕин дии. Ханнык омук оҕолоро бааллар этэй? Хайа дойдуттан кэлбиттэрий? Узбекистан, ОАЭ, Армения, Киргизия, Казахстан, Турция, Индия уонна мин. Уонна эн балай эмэ оҕо кыттыбыт. Элбэх Узбекистан оҕолорун кытта билистибит дии. Үчүгэй Дьэрэ, Сулустан кэпсээ. Хайдах этэй? Төһө долгуйдун күрэхтэһэ киирэргэр? Биир күн буолбута да? Аа. Биир күн. Оҕолору кытта билистин. Аа. Ким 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 кими кытта билистин дьэ табаарыстаргын кэпсээ биһиэхэ. Али диэн. Али. Али. Азизбек диэн. Азизбек. Сулстан, кэпсээн хайдах уоттугунуй? А? Ааһан иһэн да? Ким үөрэппитэй? Наталья Михайловна. Наталья Михайловна үөрэппитэ да. Ты. Наталья Михайловна, бу маннык суоттаһан төһө дьэ туһалааҕый ментальная арифметика? Ментальная арифметика оҕо токуйдуур дьоҕурун сайыннарарга наһаа улахан туһалаах. Уонна өйгө түргэн баатык суоттуур буолаллар. Калькулятордааҕар түргэнник биһи маннык баттыахпыт диир уже эппиэтин билэн олорор буолаллар. Олохторугар наһаа үчүгэй туһалаах сатабыл буолар. Ити этэн аһарбытын дии уһуйаан саастаах оҕо барсан испитэ диэтин дии. Ол ата уһуйаан сааһыттан кини дьарыктанар да? Оннук. Хаһыттан дьарыктанарый оҕо? Туох уопсай аан дойдуга түөттэриттэн, биэстэриттэн иин саҕалыыллар. Мин алтаҥаардартан ылабын, тоҕо диэтэххэ, онно түөт саастаах оҕону дьарыктыыр били условия баар буолуохтаах дошкольниктар мебеллэрэ, оонньуур хире, сынньанар хире игин диэн. Урут мин биэстэриттэн ылар этим, атын условияҕа үлэлиир эрдэхпитинэн билигин алтаҥаардартан ылабын. Оттон Бу Сулустаан бачча кэлбиччэ маннык хуоттатан көрөбүт да. Хуоттатан көрүөххэ Хайдах эрэ били туспа тугунан барар да. Араас формулалар диэн бааллар, простой чыһылалар диэн баар, биэстээх формула диэн баар, уонна формула уонна комбинированный диэн баар буолар. Кини бээтин сааһыгар биэстээх формулаҕа сөп түбэһэн онно кыттан кэллэ. Оны биһи холобура этиэхпитин сөп ту? Этиэххитин сөп. Төрөм Сулустаан, мин этиэм сөп. Үрбэт үрдү Төгүллүбүт диибит да эбэбит. Уох, эбэр уонна көҕөр Ээ, эбэр. Хүрбэт үрдү эбэҕин, хүрбэт өккэ хаһый? Чордун аҕыс. Төрдүн аҕыс. Төрдүн аҕыска эбэбин бэһин тоҕуһу. Формула. 107. 107. Хөп, мин Онтон көҕүрэтэбин 30 үһү. А? Онтон көҕүрэтэбин 30 үһү. Хантан көҕүрэтэбин? 74. Ити илиитигинэн хамсатан хоттугун да? Хайдах олаата? Хайдах хамсатан? Абаку суоттаах этибит. Суот диэн бар, хэп. Маннык абаку суот. Бастаан онно тарда үөрэнэллэр. Онтон ол суоттара билин уже өйдөрүгэр бар, ментально диэн хэп. Воображаемай өйгө өйдөөн көрөлөр. Уонна ол туорааҕы тардар курдук тарбахтарын хамсатар. Уонна оннук. Сэрем Сулустан, хүрбэ эттени эбэбит 30 түөккэ. Хүрбэ эттэҕэ эбэбит 34-дү. 61. Онно эбэбит 60 аҕыһы. Онно эбэбит 60 аҕыһы. 129. Онтон көҕүрэтэбит биэһин тоҕуһу. 70. Биһи калькулятордыахпытыгар дылы. Киһи нэһиилэ манна баттыылар диэн курдук аха. Сүүстээхтэр эмиэ тиэн хөптө чоҕоно. Уах сүүстээхтэргэ мат икки бэлиэлээхтэргэ. А, икки бэлиэлээхтэр. Сулустан хас сааттан дьарыктаннанай? Алта алта аҥаар саспыттан. Дьарыктанаан. Билен хас састааххыный? Аҕыс. Аҕыс аҥаарда. Иккис кылааһы бүтэрдин. Сулустан улаатаха туох буолуохун баҕараный? А? Билбэккин да. Учуонай, математик, учутал, а? Холобура, маннык суоттааҥҥын оскуолаҕа туһанаҕын да үөрэххэр? Туйгуҥҥун да үөрэххэр? Оҕолорун уһул да уһул буоллар да, тэтэрээккиттэн. Оҕолор. Ол кини көмөлөһөр буоллаа дии үөрэххэр. Араас олимпиадник, олимпия, предметный олимпиадаларга бартыгар кытталлар бу ментальный Сулустаан кыта өссө даҕаны мантыгын ыһыктыма, онутун эйиэхэ бары үтүөнү баҕарабыт. Махтал кэлэн Махтанабыт. Махтанабыт. Меня зовут Вика, мне 12 лет. Я учусь в шестом классе, мои любимые уроки – это физкультура и ИЗО. Ну, по физкультуре я больше люблю заниматься, потому что спорт, он продолжает жизнь. А еще плюс то, что этот ИЗО, потому что я с детства люблю рисовать. Я занимаюсь легкой атлетикой. Я люблю кататься на лыжах, на коньках. Особенно на лыжах я очень хорошо катаюсь. Ну, еще я собираю, играю на хомусе, это якутский инструмент. Еще ложки руссконародные. Участвовала в на сцене, то есть выступала на сцене. Ну, мы заняли призовое место самое. У нас даже кубок есть. Мечта была с детства пойти на полицейского. Способная разносторонняя Вика увлечена и творчеством, и спортом, и музыкой. А еще девочка очень хорошо учится в школе, участвует во всевозможных мероприятиях, откликается на все просьбы и поручения. Своим огромным стремлением к успеху, достижениям, ко всему новому и интересному Вика подает хорошие примеры для малышей и для своих друзей. Девочке очень не хватает родителей, которые будут интересоваться ее успехами и достижениями, всегда поделятся мудрым советом. Виктория надеется, что в надежной семье, в домашней атмосфере добра и доверия она непременно вырастет счастливым и успешным человеком. Биһиги устар бөлөхпүт Кэбээйи улууһун Чагдатыгар спортивнай дьиэ кэргэҥҥэ Дмитриевтарга ыалдьыттаата. Хахалыы ыал спортивнай ыал хайдах олорорун Аскалон Семенов сюжетыгар көрүҥ. Федор Николаевич Марьяна Марфеновна Дмитриевтар алаһа дьиэлэригэр байаан дорҕооно үрүйэлии кутуллар. Остуолга итии чэй оргуйар, мааны ас дэлэгэйэ сиэдэрэйдик тардыллар. Лампа уотугар күлүмүрдүүр көмүс мэтээллэр биир эркини бүтүннүү толорон тураллара элбэҕи этэр буолуохтаах. Кырдьык, түөрт спорт маастарын кынаттаабыт дьиэни чагдалар чөмпүйүөннэр дьиэлэрэ диэн дэлэҕэ ааттыахтара дуо? Дыгын Манчаары оонньууларын чаҕылхай кыттыылааҕа, призера, аан дойду икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Яков Дмитриев, Россия чемпиона Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Фаина Дмитриева курдук ааттаах спортсменнар биһиктэрин ыйаабыт, маҥнайгы хардыыларын оҥорбут үтүө сирдэрэ буоллаҕа. Ыал аҕата Федор Николаевич бэйэтэ тэҥнээҕин булбатах уһулуччулаах спортсмен, тренер буолан, түөрт оҕотун барыларын кыра эрдэхтэриттэн спорка сыһыаран улаатыннарбыт. Нэһилиэккэ саамай улахан мэтээллэр манна сыталлар, диэн киэн тутта, ол эрэн сахалыы сэмэйдик кэпсиир. Спорка ситиһилэнэргэ тренер оруолун бастакы миэстэҕэ уурар. Бэйэҥ хайдаххын даҕаны оҕолору оннук үөрэтэн оннук ирдиигин. Бэрээдэк, бастакы оча бэрээдэк, дисциплина, режим уонна баҕа санаа. Оҕоҕо баҕа санааны үөскэтиэххэ наада, кыра оҕо. Алта мин оҕолорбун алта аастарыттан гимнастиканы күүскэ көрөммүн дьиэгэ манна гимнастиканы бастакы очередь турар этим. Ол иһин улахан туганна ыһар быһыылаах диэн аатым. Нэһилиэккэ спорт саалата суох буолан үөрэтэр оҕолорун бэйэтин дьиэтин саалатыгар уонна тэлгэһэтигэр дьарыктыыр, судургутук мастан, тимиртэн ол-бу араас инвентарь оҥорон туһаҕа таһаарар эбит. Ийэ киһи Марианна Марфеновна бэйэтэ эмиэ спорка интэриэстээх, сыһыаннаах киһи буолан, оҕолорун баҕа санаатын өйөөбүт, туох баар күүһүнэн өйөбүл буолбут. Мин наоборот күрэхтэһэллэрин наһаа сөбүлүүр этим. Таат, аха, молодец, оҕом мин олох оҕом Атынньык күрэхтэһэҥҥин олох кыайыаҕыҥ дии-диибин олох ханааларын дэлби дэлби туохтуур этим. Настройкалаан Настройкалаан ыытар этим. Алаадьы буо буолан. Бүтэ буо бэлэмнээн. Ас бөҕөтө тэрийэммин олох. Күрэхтэһииттэн күрэхтэһии бараллар этэ. Хибилин Сангайга баран күрэхтэһэллэр, кэлэллэр Сунтаарга бараллар. Олох боростан элбэх күрэхтэһиини кэрийэрдигитин. Боросто барар этим. Би массыына чаана массыына кэпсэтэҕин прокат табааскы Бензин заправка оҕо бөһүөлэккэ. Бензин булаҕын, бочканы бензин булуоххун наада. Отаҕасын кытта кэпсэтиэххин наада. Уонна чааһына массыына кэпсэтэ сунтаарга бараҕын. Ыал оҕолорун хомуйан илдьэ бараҕын, сэттэ оҕону илдьэ бараҕын. Бары металл үөрэн-көтөн кэлэбит, былаанныыбыт, аны ханна бэнэбит, аны туста барыахха диэн. Покосага барабыт. Эмиэ суол маннык буотаҕа куһаҕан баҕайы. Эмиэ бензин булабыт, хантан эрэ. Нууччалар кэлэн бизи онон кэлэн куталлар. Ону тоһуйаҥын, бензин хаһаанаҥын, бензин кутаҥын. Суоппаргын хамнастыаххын наада, бензини кутаҕын, дуогардыаххын наада, чаана массыыналаах буолбаллаҕай. Кини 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 бу бу бүтэллэргэ суоппар улаттар күлүөннэрэ баар. Федор Николаевич бэлиэтииринэн хас биирдии оҕо ханнык спорка барсыан сөбө тута биллэр, сахалар үксүгэ атахха күүстээх эбиппит диэн билинэр. Атах ойноту күүскэ күүскэ анньыбытым. Атаҕа сүрдүк кыанар оҕо сүүрэр, ыстаҥалыыр оҕо любой спорка ситиһилэр диэн бэйэм онно сыаллаах этим. Онтон били көһүннэ атаак атаак кыахтаах киһи дыдыын дьүгэй билиппэт атаҕын мааса биэстэ алла уже дакаастатаҕа дьи атаҕын маастара атах маастара маннык ситиһинэ Дьаакып билигин атаҕын маастара мен дыдыыҥа уже чугаһаан чугаһаан иһэр Чагдаҕа аныгы кэмсиэригэр толору эппиэттиир саала тутуллара буоллар төһөлөөх элбэх спортсмен тахсыа этэй? Туга да суох олороммут бэйэбит күүспүтүнэн аҕыс спорт маастарын таһаардыбыт. Саалаланнахпытына өссө элбиэ буоллаҕа, диэн Федор Николаевич санаатын этэр. Чахчы, киһи кинилэр үлэлэрин көрөн-истэн холобур ылар. Идэлэригэр бэриниилээх, спорду таптыыр эрэ дьон маннык балысхан ситиһиигэ тиийэллэрэ биллэр суол. Түгэни тутуһан, Дмитриевтар дьиэ кэргэнтэн саҥа күн көрөөччүлэригэр, чуолаан эдэр спортсменнарга уонна тренердэргэ кэскиллээх санааны этэллэригэр көрдөстүбүт. Үлэхэ наада. Уонна талааннаах оҕону көрдөөн баҕанаатын уһугуннаран, оны поддержкалыахха наада. Оҕо оҕо курдук буоллаҕа диэн поддержка көрдүү сиимпит. Талаан ынырык элбэх дэриэбинэҕэ. Сразу көрөҕүн хапсаайдьыт оҕо бу атах оонньуур оҕо диэн бу боксер охсуу оҕону сразу көрөн билэҕин. Бу боксер кии боксер мин оннук гына оҕону таайабын билэбин эппит оҕолорум баран ситиһиилээхтэр. Олох өйүөххэ наада спорду, олох тетяларга тиэммитэ, олох оҕолоргутун күүскэ спордунан дьарыктатыҥ, олох туохтарын булаҥҥыт, хайысхаларын булаҥҥыт ойөөҥ, оҕолоргут оччоҕуна спорка үрдүк ситиһиилээх буолуохтара дии саныыбын. Спорт дьону сомоҕолуур, дьоллоох олох төрдө буолар. Өскөтүн бүтүн дьиэ кэргэн чөл эйгэлээх, спорду өрө туппут буоллаҕына, Дмитриевтэр ыал курдук үтүмэн үрдүк чыпчаалларга тиийэллэрэ саарбахтаммат. Аскалон Семенов, Андрей Секритов, Саҥа күн, Кэбээйи улууһа. Күҥҥэ эҕэрдэ буолуохтун уонна маннык дьиэ кэргэн иллээх-эйэлээх олохтоох дьиэ кэргэн элбии турарыгар биһиги биллэн турар баҕарабыт. Биһиги көрөөччүлэрбит сонуннарын ыыталлар, WhatsApp илдьиттэр Аҕабыт. Аҕабыт. Бар дьоммутугар саҥа күнүнэн эҕэрдэ диэбиттэр биир дойдулаахпыт килбиэннээх юрист, общественнай политическай деятель, аан дойдуга биллибит уһулуччулаах учуонай Гаврил Васильевич Ксенофонтов сиэнэ Михаил Леонидович кыыһынаан Анастасия Михайловналыын бэс ыйын 15 күнүгэр Тиит Арыы нэһилиэгэр өбүгэлэрэ олорбут Бүлтэгир сирин көрөн-истэн, дьонун-сэргэтин кытта кэпсэтэн-ипсэтэн бардылар. Биһиги олохтоохтор эдэр-эмэн бары кэлэн көрсөн, ирэ-хоро кэпсэтэн астынныбыт. Диэбиттэр Михаил Леонидовичка Тиит Арыы бочуоттаах олохтооҕун бэлиэнин туттардыбыт. Ксенофонтов аата биһиэхэ көтөр кынаппыт, үрдүккэ, сырдыкка дабайар үктэлбит буоларын сыдьааннара билэн, аны да кэлэн билсэ туруохтара буоллаҕа. Хаҥалас Тиит Арыытыттан ыыппыттар, онно маннык хаартыскалаабыттар. Көрдөрдүбүт дии. Наһаа үчүгэй. Ону тэҥэ Тапталлаах, нохтолоох кыыспытын, эдьиийбитин, маршрутаны анньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит, дьоллоох, эрчимнээх, эдэр сааһы кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри эҕэрдэни кытта ийэҥ, аҕаҥ, Антон, Уйбаан, Ньурба, Маалыкайыттан истиҥниги сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр. Сүрдээх үчүгэй хаартыскалаан ыыталлар, онно бу маннык коллаж диэн аһары диэн тэнийбит эбитти бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр үксүн хаартыскалары маннык ыыталлар бile элбэҕи көрдөрөр сыаллаах Бу иннинээҕи эмиэ оннук этебитта. Хатаабыттар уопсай. Өссө салгыы дорооболоруҥ диэбиттэр күндү дьүөгэбитин маны сабабыт күндү дьүөгэбитин хотугулуу илиҥҥи Федеральный университет медицинский институт анатомия кафедратын лаборанын Федорова Елизавета Афанасьевнаны Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгунун үрдүк аата иҥэриллибитинэн ититик истиҥник киэҥ тутта эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт туйгун доруобуйаны диэбиттэр. Ой-ой-ой. Бу биле туга хайыыр эбит, араастаһар эбиттэрдигэр. Маны бэйэбитигэр ыытабыт, онно маннык гынабыт. Диэн хаарткатын көрдөрүөхпүт. Ты наһаа үчүгэй дии. Бу курдук өтө үтүө үксүүллэр, элбииллэр. Үлэҕэр өссө да үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну баҕарабыт диэбиттэр эҕэрдэни кытта дьүөгэлэриҥ Полина, Римма биһэмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Елизавета Афанасьевна Федорованы үрдүк аат ылбытынан эҕэрдэлиибит. Сөп. Дьэттон күнү доҕоттор, устудьуоннар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара көхтөөх ыччаттара слет активистов диэн оҥорон ыһыах ыстылар. Манна дьэ хаамай көхтөөх ыччаттар хайаптара буолуой? Мустаннар хэттэ сүүстэн тахса устудьуон аһаҕас халлаан анныгар мустан үс күн икки түүн устата бириэмэлэрин олус үчүгэйдик атаарбыттар. Араас тэрээһиннэр, күрэстэр ыччат ыһыаҕын түһүлгэтигэр ньиргийдилэр. Салгыы көрөбүт. Сылаалаах үөрэх сыла түмүктэннэ, сессия сабылынна, дьэ чахчы сайыҥҥы сынньалаҥ устудьуон киһиэхэ саҕаланна. Тапталлаах университеттарын идэлээх сойууһун ыһыаҕар 18 үөрэх кыһаларыттан, араас үнүстүүттэртэн, факультеттартан уонна колледжтан уопсайа 700-тэн тахса ыччат кэллэ. Активистар слеттара устудьуоннар биир саамай кэтэһэр тэрээһиннэрэ буолар. Барыгытын үтүө күнүнэн Телевизия профсоюзун организация активистарын слеттара арыллыбытынан барыгытын илиитин бэйэм ааппытынан уонна университеппыт салалтатын аатыттан итиһиги синик эҕэрдэлиибит көҥүллээҥ. Саныта, эйигин тоҕор барыта, күн сардаҥата, гитара ырыата, быһах курдук аһарах тылган ыарыта, сүрэҕим тоҕо, бүппэтита, Мичээриҥ сырдыгын хараҕым тулуйба, эбигин күүтэн Аһаҕас халлаан анныгар сибиэһэй салгыҥҥа хамаандаларга арахсан активистар үгүс күрэхтэһиилэргэ кытыннылар. Ханнык ыһыах өбүгэ саҕаттан кэлбит оонньуута суох ааһыаҕай? Маҥнайгы күҥҥэ Улуу үһүйээн диэн күрэхтэһии чаҕылыччы энергиян ааста. Бастыҥ бөҕөстөр үс төгүл үс, хапсаҕай, таас көтөҕүү, сүүрүү, тутум эргиир, мас тардыһыы курдук көрүҥнэргэ күөн көрүстүлэр. Тыҥааһыннаах кирсиһии түмүгүнэн инженерно-техническэй үнүстүүт уонна историческай бакылтыат холбоһуктаах хамаандаларын кыттыылааҕа Егор Слепцов инники күөҥҥэ таҕыста. Муҥутуур кыайыылаахха бириис быһыытынан бэлисипиэт бэрилиннэ. Иккис күн эмиэ оонньууларынан күрэхтэһиилэринэн толору Зарница, Хапсаҕай, КВН уонна ырыа күрэҕэ ааста. Сүлүөтү сабар тэрээһиҥҥэ лидер устудьуоннар наҕараадалаатылар, чиэстээтилэр. Үөрэх сыла ситиһиилээхтик түмүктэммитинэн, самаан сайыны көрсө активистар быйылгы слеттара ырыа-тойук, үҥкүү-битии аргыстаах үрдүк таһымнаахтык ньиргийэн ааста. Николай Федоров, Саҥа күн. Ойуу наһаа үчүгэй ыччаттары көрөр, көхтөөх ыччаты көрөр астык киһи хайдах эрэ Эҥин күлэһэ туран. Эҥин күлэһэргин ааһан өссө били кэлэр кэнчээри ыччаппыт биһиги утуммутун халгыаҕа дьаҕатар били киһи эрэнэр дии. Онон маладьыастар диэн этэ бит көхтөөх буолуҥ бардыгар кыттан иһиҥ олох биирдэ бэриллэр Барытыгар мин дии сылдьыахтааххыт. Оччоҕуна да биллэн турар эһиги олоххут араас дьэрэкээн өҥүнэн киэркэйиэҕэ. Манан эпиирбитин биһиги түмүктүүбүт, дьоллоох, соргулаах олоҕу эһиэхэ баҕарабыт уонна хайыҥҥытын туһалаахтык атаарыҥ, сүүрүөххэ, көтүөххэ, ыллыахха, тойуохха. Үүммүт күтүн үнтүөтүн, кэлбит күн кэрэтин иҥэринэн этэҥҥэ буолуҥ.